sinn am falsche Bild. Sou, do! Ah, merde, nee. Ja, Nudes. Do ass eent, äh, do, äh, Case, lo lauschter mol no. Ja, Do Case, ass dat ass mäin eent, Numm. do ass eent, dat ass live on Twitch an den Aarsch gebuppt ginn. Dat krut, dat ass Ah, 3 ja, Deeg, dat dat ass 3 Ja, Deeg, ja. 3 Deeg ass dat gebannt ginn. Has de Ja, matkritt, den Haptic? Has de Ja. matkritt, wat bei deem passéiert ass? Den Haptic hat, ech weess net méi genau, wat e gesot huet, op jiddwer Fall esou, ech setzen dat elo ënner, ënner Gänsefüsecher, esou iergendwéi Türken si jo iergendwéi dat allermannst oder iergend esou eppes, gell? Ja. Hien ass en Türk. Ja. An Twitch huet en dofir, wat war dat, 10 Deeg gebannt oder esou. 10, 10 Deeg geet net duer, säin Account ass elo nach ëmmer gespaart. Ah nee, oder war et e Mount? Ech weess et net méi. Se wi wierklech Hien ass laang gebannt. An dofir, datt Mee, een an ähm, den Aarsch geholl gouf, dat krut dann 3 Deeg. Ja, an den den Mike, Aarsch, ech dat mengen, wier wichteg. ech mengen, ech spillt ouni mech. Wisou? Das, ge- das vun hanne Ech geholl bei 4 ginn. Prozent. Ah, dat geet zacki. Dat geet richteg zacki zacki. Wien nenns du hei zacki? An dann ass en anert, dat huet seng Mumu gespreadet an d'Cam, an dat ass nëmme 7 Deeg gebannt ginn. Gespreadet? Jo. Wow. Du hëls Wéi, dat ferm heescht, Wierder an dat de Mond. heescht wierklech Sex vor der Kamera ass 3 Deeg an dat anert ass 5 Äh, et Deeg? war net direkt Sex. So mer Schreif sou. op. So mer sou, Tina. Äh, hat, du hues just säi Gesiit gesinn an du hues d'Reflektioun vu, vun him an der Fënster, vum Typ an der Fënster gesinn. Jo, maja, Sex. An dat ass penetréiert ginn. Dat ass e Reflexiounsporno. Ja, du hues, ja, okay, ja. An Ja, déi am Fong ganz, schon. an déi ganz hei Pool Mike, Streams, bass dat du ass, schon dran? dat ass alles Softporno. Nee, ech sinn Dat nach am ass alles Startbild. Softporno. Naja, Okay. Erotik, komm. Ech waarden hei. Dat ass Ah, da Softporno. waart, da komm ech och eran. Wann déi sech do widder déi Banannen do reiwen, wou déi drop sëtzen, Robin, an ech dru wëll elo hei lecken, dat näischt ass vun denge fir mech e Banannen Softporno. héieren. Et gëtt net iwwer Bananne geriwwen. Herno ginn ech hei op Twitch gebannt. Du hues awer, Nee, Mike, du ech hues awer op net Déngen, doriwwer gebannt, du hues dass awer driwwer op, schwätzen. op YouTube méi wéi léi wéi op der. Dat ass jo net schlëmm, ech hunn awer op YouTube grad 6 Zuschauer. Hallo alleguer. Juhu! Alleguer weg. Jodler? Hei mag ech nicht. Du hast Wann dir iech frot, wat hei passéiert, haut gëtt mam Jodenhodler gespillt. Wéi Tina, spills de awer net mat? Dach. Ja, mee ech brauch e bëssen. Ech sot zum Oh, Beispill de ouni mech, Kéis. dat dauert ze laang. Sou, ech bei 11 Prozent. Äh, Video Eréischt bei 11 Prozent. Du wars virun enger hallwer Minutt wars bei 4 Prozent. Den Noob Master, wien ass? Jo, was Ech, Noob Master? nee, ech stinn hei ze danzen. Ech sinn den DJ Ork. Ech sinn elo bei 12 Prozent. Also Ech wëll just eng Kéier kuerz Jork. erwähnen, ech hunn hei, ech hunn en, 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 ähm, en Donation Goal gesat op 250 Euro a wa mer deen erreechen, wa mer deen Spend erreechen, Geld! wa mer deen Da gëtt erreechen, Analsex. dann verlousen ech e So. 50, e 50 Euro Gutschein ënnert, ënnert den Zuschauer. Ah, 200 fir dech. Du kéints mär déi 50 Euro och mol fänke ginn. Nee. Mer kënnen och einfach elo ganz schlau, nee dat ass domm, pardon. Hä, mär alleguerte 50 Euro dran geheien. De Moonwalk Case. D'Zil ass natierlech net, dass elo iergendeen dat voll maache soll an dann, ne, mee et ass awer, wann awer, ne, ëmmer wann e puer Leit dat esou Maach maachen, iech ech hoffen, dass e voll. bëssen eppes zesumme kënnt. Maacht iech voll déi Deeg aus. Well jo iergendeppes wollt ech jo maachen. Ech si bei 15 Prozent. Jo, gesäis de, Ech läuft. kann och Nacktbilder vu mir da verschécken. Oh, hallo? Ech ginn direkt 250 Euro. Do ginn ech der awer och Jo, bass du den Jork? 350 so. Ech sinn den DJ Ork. Also. Ech ginn mol fir kleine Mädchen. Hm, an de Kéis. Ja. Wéi hätt ech mech da soss ze nennen? Jo, Jodenhodler zum Beispill. Oder Hodenjodler. Dofir dofir wier ech wier ech direkt dat wier erëm Ech direkt hat, net gaang. wou Pandaria erauskomm ass, hunn ech e Panda Pedobär genannt. Ech gouf gespaart. Fir Oralius gouf ech ni gespuert. Ech ech hunn nach en eng Druidin, déi heescht Tal Analis. Ass mer haut opgefall. Tatsächlech war den Oralius war mäin éischten Tauren Todesritter deen ech gespillt hat. Deen hunn ech laang gespillt, den Oralius. Kriegsmaid der Walküre. Hallo Walküre. An war mer mol guer net opgefall. Den Numm ass mer ni opgefall dass et donieft ass, bis dass ech an den Inien op eemol just nach Oral genannt gouf. War ech sou, ah, upsi. Komm ech danzen. Ah, mach mal hei. Nein, hier ist Patrick. Nein, hier ist Patrick. Ihr tanzt mit der Lichtkönig. Ja, ech hu mer, ech hu mer ganz vill, ganz vill witzeg Soundfiles dra gemaach. Du nennst mich Spitzkopf! Weisen. Jo, muss och lauschteren. Ah gutt, déi héieren ech jo och dann net. Wallah Krise, wallah Jo, wann s de Toun aus hues net. Ja, wann s de Toun aus hues, geet net. Ja, anescht ginn ech dat e bëssen net an. Mä da ma den Toun eng Kéier un, ma en eng Kéier un, eng Kéier un. Komm. Ja, Bacardi Cola Tours. Oh, déi muss ech och nach dra maachen. Bacardi Cola Tours. Ech hunn de Spitzkopp grad héieren. Na voilà, da pass op. Wat soll ech spillen? Un dir, spill un dir, Robin. Oh, ech Oh ginn ja. an der Zäit nach e Stéck Brot wiermen, bis hei eng leeft. Ah, Stéck e Brot. Ah, ech hunn E e Stéck Stéck Brot. Ja, ech hu Brot, däitsch Brout. Ech muss mer souwisou lo hei meng Leeschten nach e bëssen. Leescht? Ja. Ech muss d'Leeschte fixéieren. Sag Mike, ech hunn eng kleng Fro. Bäi Cult of the Lamb, ne, du hues 15,9 Stonnen, du bass duerch? Jo. Wou hues du sou duerchgerusht? Jo. Lecko mio ey, ech si bäi 20 Stonnen an ech sinn nach net duerch. Kann ech hei riwwer sprangen, wat mengt der? Ech kucken net no. Ech gesinn et och net, ech gesinn dem Mike seng Astellungen. Ech ech kann net, ech kommen hei net riwwer. Ah jo, waart, hu just recht Astellungen, An enker Interface. zwee Zuschauer op Twitch. Häerzlechst wëllkomm op dësem wonnerschéinen Stream. Sonndenowend. Ja. Rechte, senkrechte Stapeln, rechte Leiste, rechte Leiste 2. Sou, pass op, lo muss ech hei, do, da kënnt Leiste 6. Déi Warte, maache dann mer. maan ech och Leisten all immer anzeigen. So. Ech hunn déi op 0,85 skaléiert. Dat maache mer dann och op 0, Mee ass dat do net den den Dénge d'Liichten nach vum Classic oder sinn dat do d'Liichten déi modern Liichten? Ech weess net, wéini hunn déi gewiesselt? Ah du spills mat Add-ons, okay. Nee, Ah, déi nei, déi nei gesi gutt aus. Jo, mol lo mol 20 Minutes till Dawn. De Rën spillt, hallo! Hallo! Hallo Rën! Dee war jo schonn d'lescht Kéier do. Jo. Dat ass een aus denger Hut, nee? Kéis. Aus menger Hut? Jo. Also en ass mol, en ass regelméisseg scho méi am Stream. Ah. Jo. Einfach esou am Stream oder kenns de en nach esou? Nee, nee, ech kennen en. Net dat ech wéisst. Ah sou. Jo, deen ass ëmmer do. Ma dat freet mech. Er ist immer da. Ech spillen och selwer oft Apex, äh Apex, ähm Valorant. Si eréischt bei 35 Prozent. Ah, dat geet schon. Ech sinn hei Leeschten um fixéieren. Kucken awer Soll ech och dann bei déi dir éischt no. Quest Mä dat schon freet mol mech, dat maan? freet mech, dass, nee. Dat freet mech, dass de och hei nokucks. Ech sinn e grousse Fan vu jidderengem, deen nokuckt. Jo. Jo. Ech weess net, wéi s du do schwätz. Tina, ech schwätze mat mengen Zuschauer. Ech weess, dat bass de net gewinnt, awer et soll alt mol Ah, virkommen. op Twitch. Wat ech man zwee Streams un. Ja, dat Voilà. sinn schon einfach Ech ginn wierklech op zwou Plaze gewinnt. lo, lo äh, Zuschauer. Ja. Oh ja, Views grabben. Nee, dat do ass zwar ze kleng, do kréien ech näischt gedréckt. Sou ass gutt. Views grabben. Also, Boah, du hues wann och der lo vill net sou manner laang op Delay, mech du bass waarde zimmlech, wëllt, gell, äh, kënnt der och zäitgläich. einfach spillen. Jo, Dat mä da ass si grad, schon- da si grad keng Wichteger do, wann ech elo keen Delay hunn. Weess de, et ass scho 5 op 8. Ja. Ja, an? Ech wëll hei net, dass se op mech hei waarde mussen. Begleiterleiste. Hëppezekappe. Wou gesinn ech iwwerhaapt op mäin Abo nach? Hä? Leeft bei WoW. Dat seet der WoW dann, also dat gesäis de da schonn. Ech weess dat elo alt nach e bëssen Zäit gewannen. Battlenet kam, nee. Mee wann den wann de Rënn spillt schonn do ass, da kritt deen natierlech hei och en, wat fir ee Soundfile kritt en da vu mir? Kritt eng kleng Tröter an hei CSI Miami. Dum dum. Nee. Ah Tina, ech hunn hei eng Foto, ech gesinn hei eng Foto grad fir dech. Wat dann? Um Lando Norris sengem Instagram-Profil. dat elo kucke goen? Ja, géi kucken, Tina, dat du wëlls du gesinn. Wéi kann ech meng Weak Aura réckelen? Wéi geet das nochmal? Oh, pff. Wieso soll ech dat da wëlle gesinn? Well, Tina, owen ohne all gëtt mat Waasser ofgesprëtzt. Nee, ech zoomen awer grad run, also das. Wieso soll ech dat wëlle gesinn? Ja, dann machen wir so. So, so, so. Und da klatschen ech meng Weak Aura schéin mëtteg do ran. So. Nein, du sinn tot. Oh, Bartender eng op an dann ass gut. Da si mer sortéiert. Ah, Aura, wat dann äh, wa mer da schon um wa mer nach op Tina warden, dann äh, kéint ech nach e puer Add-ons Der roflueden. misst net op mech waarden, mee der wëllt jo onbedingt. Wou misst du meng Add-ons awer all goen? Jo, wou sinn déi dann? Moment, ee Moment, ech hu grad hei ugewisen 10 Zuschauer op Youtube a 5 op Twitch. Ah. Séiss! Ee Moment. Bei mär net. Muss du méi oft Duell Bei mär ass streamen? 5 op 4. Nee, ech gesinn hei 5 a 4, jo. Jo, bei mir ass awer hei nach, ka sinn, also op Youtube hei op der Säit gëtt et heiansdo esou aktualiséiert. Hun awer lo hei grad a mengem, ah nee, kann och sinn, dass en dat einfach zesumme rechent. Ja, ja, ech géif soen. Obwuel, nee, mee hei Bei gëtt, Youtube? nee, Nee. mee gëtt, nee, beim Streamlabs. Tina, Nee, heescht du weist mer awer Doudegriewer? just den, Wéi? Hei steet een Doudegriewer. Nee, ech si mol nach net, mäin ass mol nach net gedownload, ech sinn net. Da, ech mengen, e rechent déi zwee zesummen, ech mengen, e rechent déi zwee zesummen. Was ist dat witzeg? Lëtzebuerger. Äh. Lëtzebuerger. Dat ass egal. 52 Prozent. Millionenhodler. Nein, ist Patrick. Äh. Nein, hier ist Patrick. Ass dat den Hollänner? Ass dat den Hollänner? Doudegriwer. Jo. Doud um Päerd heescht deen aneren. Tja donc. Dunkle Künste, deine Kugeln haben eine 25-prozentige Chance, also spiel doch mit Kugeln, spiel aber ohne Kugeln. Huet deen dat elo gecheckt? Ah sou, well en Doudegräber heescht. Ma jo. Wëlls Werbung fir de Mike man? Ah jo, dat ass jo schéin. Moment, meng du Add-ons sinn aktivéiert, ech gesi se awer néierens. Muss besser kucken. Alle aktivieren? Nee. Botz de Brëll. Kann nur auf Anfrage. Hä? Okay, ja, wo s- Ja, schwer war Weak Aura. Aua. Weak Aura. Ah, Dat ass awer iwwer déi normal Astellung, ne? Also System erweitert. Nee, dat war schon mal net. Äh, mir levelen lo just dat Moment an. Okay. Wénkt mol mengen Zuschauer. Ah, direkt, direkt hei Werbung gemacht. Ma jo, sécher. Ma sécher net. Sécher ze übrigen. Äh, Musikschleife. Nee. Musikschleife. Emote Sounds. Ja. Gesundheit. Tja, donc. Äh, Interface. Farbenblind. Ah, Add-ons. Okay, déi Reiter, do hunn ech net gesinn. So e bësse méi wéi nëmme farbenblind, ne? Robin, du has et nach net gesinn, hal op. Ech weess, ech däerf awer Witzer maachen. Kënns de hei an den Norden, begéins de schonn erëm Lëtzebuerger. Dat ass ëmmer dat selwecht, kanns higoen, wou s de wëlls. Snéiere kanns du, ech kann schreiwen. Hei hunn ech iech, kennt der déi Geschicht wou ech an Italien war Ass um Nordend Lago dann um Maggiore? An du hunn ech geduecht, uh, hei, hei begéins kee Lëtzebuerger. Lago Maggiore. Et war wierklech e klengt Duerf an do war ee Moart. An du war si wollt mer do op de Moart goen. Op eemol bleift ee Bus do stoen, einfach vum Dömmi Schandler. Ech nee, dat gëtt et net. Dat gëtt et nit. Do klammen do einfach 30, 40 Lëtzebuerger raus. De ganze Moart voller Lëtzebuerger. Ech nee. An de ganze Moart Déi sinn och iwwerall. Oh. Et ass zum Katzen. Busser, Busser, Busser a Busser. Nee ech konnt, du kanns wierklech higoen wous du wëlls. Ech hunn an New York hunn ech Lëtzebuerger scho gesinn, ech hunn an Las Vegas scho Lëtzebuerger gesinn, ech hunn, ok méi wäit war ech lo nach net. Oh der nervt. Higoen wous du wëlls, der nervt, der nervt. Ja gutt, mee ech kann de Kéis e bësse verstoen. Dat hunn ech, dee Problem hunn ech nämlech och ëmmer mat den Hollänner. Ja mee d'Hollänner déi sinn jo Frech ciao. wéi Dreck. Wann se, wa, wa, wann s de net an Holland bass, déi si frech ewéi Dreck. Ja, dat Ja mee mierkt ech d'Hollänner bei ginn dir. et ja jo awer och méi. Lëtzebuerg ass awer e vill méi klengt Land. Dat ass frech. Sorry, Fordes. Gëtt Fordes sou geschriwwen? Mengen net. Also net F-O-D-E-S? Muss ee wëssen, wéi dat geschriwwe Aber gëtt. et muss richteg lëtzebuergesch Ja, wann schonn. ausgeschwat ginn. Chai Fordes. Chai Fordes. Solle mir, solle mer se froen, wien dat schreift? Sou, an si? Wou sidd Dir drun? Da ass lass. Fordes Karai. Gëtt wierklech, gëtt wierklech F-O-D-E-S geschriwwen. A Karai mat hannen I mat zwee Punkten. Dat, dat, esou schreiwe jo nëmme Krommer. Fodes, Fodes, Fondation pour le, pour le développement économique et social. Also Déifferdeng. Oh. Ah, dat ass Haiti! Okay. Oh Mann. Wou schaffs du bei Fodes op Haiti? Tina, wéi gesäit et aus? Englesch geschwat, äh, gëtt do Franséisch geschwat op Haiti? Ah, ma ja, da bass jo gläich do. Ja, da muss ech mol mäin Abo nach verlängere, gell? This is, äh. An dann seet d'Tina, oh, esou deier, da weess ech awer net. Acontencia quado fodes como. Da sees du, oh, ass dat esou deier? You screw. Wat soll ech iwwerhaapt? Soen ech dat net? Just verkackt heescht dat. Hä? Ech muss just den Abo bezuelen, d'Spill hunn ech jo, oder? Jo, d'Spill hues de. A Caray sees de och op Spuenesch? Gëtt just e bëssen anescht geschriwwen. Weess mol guer net wéivill den Abo grad ass. Ech mengen ech wëll ech änneren den Char nach bis Tina do ass. Ja scusi. Dat ass net schlëmm. Ech sot jo der kënnt weider spillen, der kënnt ouni mech spillen, mee der wollt jo net. Ech leide Tina. Ech hätt gär méi witzegen Numm a keen Ork. Caray Borussia. Ech wëll keng zwee Orken am Team. Wat spills de dann? Mm. Sees du mat schon? Sees mat schon? Wat spills de dann? Mm. Oh, Kann ech hei Disney Plus lafe loossen? Wieso sollst du dat net kënnen? Hm, war mol deng Mail. Also, Tina, du bist bestimmt eng blöd Elf, oder? Hm, ja. Nee? Da man ech Dach. eng blöd Elf. Okay. Dach, ech wëll eng blöd Elf man. Mike, äh, mat Outlook. Wéi, wat? Robin. Hm? Solle mer ma, dann solle mer ma mol erëm eng Daisy spillen. Jo. Ass dee mat Outlook? Eng Daisy mam Casey. Ui. Ja, dat ass Passwuert ëmmer e wéi gudde ëmmer. Streamnumm. Okay, Daisy mam Casey. Passwuert wéi Allez, ëmmer. Mann. Béis, merci, Mamer. Mamer bei Klierf. Nee, Jo. das man nicht bei Klierf. Zu Lëtzebuerg ass dach alles irgendwie bei Klierf. An ech jo so no jo. Ah, ech wëll Ja, keen jo. Ork. Ech wëll awer och keen Troll. Trolle sinn scheisse. Mä da maach och eng Bludelf, ist doch egal. Du mam Partner-Look. Ech mat eng Du musst jo, weiblech du musst jo am ganzen 12. Äh, Wat eng Trollette? eng weiblech Blutelf. Ah. Kannst den och Mongolas nennen bestëmmt. Mongolase. Jo wann en aus der Mongolei kënnt. Ja, wieso dann net? So Arthas. Comment ça va ici? Ah, okay, so gut ass den, du hues Recht Tina, so gut ass den Norris och elo net gebaut. Hunn ech guer net gesot. Hätten se och mech kéinten hinnerstellen. Oh wow. Das ist dreimal Norris gehabt. Hätten se mir kéinte Béier, äh, Béier soen ech schonn, Waasser iwwer d'Panz schëdden. Wann een schonn de Bauch scho Panz nennt, da weess ee schonn, datt es vill do ass. Dat ass richteg. Sou, lo brauch ech e gudden Numm. Ciao e Furnes. Nee. Selbst maache mer net. Wéi gesot, Hodenjodler ass nach fräi. Passt dach, selbst maache mer net. Ass dach schéinen Numm, selbst maache mer net. Oder net esou. Bei Klierf. Ah, net esou ass och gutt, jo. Oder keng méi Miffeltill. esou. De Miffeltill. Si wéi Miffeltill. Bimmelbammel, dat wär och gutt. Oh, Bimmelbammel ass schéin. Pornös. Oder de Kniwwelspitz. Ass och ëmmer gutt. Kniwwelspitz ass effektiv Elo ëmmer gutt. stellen ech mäin, mäin, meng oplafend Féiss mol op. De Spiwwelknitz. Wat, dem Kéis seng Féiss lafe fort? Huet se dat grad gesot? Nee, ech hunn eng op, ech hat, Eng oppen Turnschlapp. Ech hat mer den Dénge fir d'Féiss drop ze leeën ënnert de Schreifdësch gestallt. An jo, deen hunn ech elo ewechgeréckelt, well ech soss hei net ka sëtzen. Ok. I believe in you. Ech lunsen eng Kéier hei rein. Ok, ech kommen an d'Welt. Tina hat nach 7 Prozent. Ech kommen an d'Welt, ech sinn do. Tina, woo! Kuckt mär hei net esou iwwer d'Schëller. Warum nicht? Ass privat dat do. Bunnestun. Oh, wat ass dat do fir Sandwich? Dat gesäit jo mega aus. Wat ass dat do? Oh, wat ass dat do fir Sandwich? Oh, oh, geil. Spicy Chicken Salad Sandwich. Ganz geil ass dat. Oh, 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 wéi dat ausgesäit. Oh. Merci. Weess dass meng Grafik empfohle vun mengem PC gëtt op 5. Oh. oh, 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 dat deet mer leed. Wat setzen se enk op de Max? Do gëtt eng mega Ruckelparty. Ass de Jo gläich fort. PC gebrannt. Gesäis de op eemol, gesäis zu Déifferdeng op eemol Damp opsteigen. Oh Merd. Geet zu Reen un. Ah, schön. Oh, sinn, sinn se rëm, sinn se rëm d'Schlaken um Kippen? Nee, ass de Jo. Grafik war wéi op Maximum gestallt. Noperschaft kee Stroum méi. Fliger starten. Ja, dat ass, äh, wann se zu Déifferdeng d'Elektro dra setzen an de Jo de PC lafen huet, dann ass, dann ass d'Netz vreckt. Ja Jo, mir kënnen net ëmmer Dueller man. Das ist sou zimmlech onspannend, mir hunn net vill Ugrëffer gehat. Du kanns, ech mengen als Todesritter kanns du och direkt maache wat s wëlls. Äh, keng Dat Misere. ass net wouer. Nee, ech hat gepackt ze start, äh, ze stierwen an der Startquest. Ech hunn gepackt ze starten. Gléckwonsch. Ja, dat, dat, dat liit mir awer och net an, gell. Wien iwwerhaapt als Todesritter stierwe kann, also dat verstinn ech net. Dat äh, weess ech och net. Schliisslech bass du jo schonn dout. Ah. Nee, ech ähm, hunn einfach ni vill mat Todesritter gespillt. Wat war Ech den hat mech och Dad-Joke net. nach méi? Wat fir Ech Witz weess war et dat net nach méi. méi? Ech weess et net. Ech weess just, mäi Papp hat eng Kéier de Witz bruecht, ja, den Zuch muss jo gläich kommen, d'Schinne leie jo schonn. Ja, dat ass och e gudden Dad-Joke. Ja, wéi hues du de Witz deemools fonnt? Jo, war halt, jo. War halt do. Ja. Huet weder gerappt nach lassgelooss. Ah, hee murkst. Jo, ech Kann ech hei den, déi Intro skippen? Ja. Ja, escape. Escape. Ah, ech hu guer näischt misse bezuelen, Mike. Da leeft dat awer nach. Leeft iwwer dech, nee? Mee ass d'Tina elo de Murks? Nee. Dat ass am falsche Spill. Hä? Den muss kack. Saki, dir och dauernd op TikTok déi Video vun deem Russ do gewisen, dee sou op Lost Place geet, dee sou e bësse komesch ausgesäit? Nee. Deen hat ëmmer ganz schwaarz am Gesiit ass. Mir spille Classic? Wou war dat nach méi? Oh, da spill der mir, wieso hues du mir dat net gesot? Ja, ech weess jo net, dass dat Classic ass. Ja, Mike, nee, ech spill der, ech hu kee Bock. Nee, nee, spill Nee, der. dann deinstalléier deen aneren alt an dann installéiers de. Ja, Classic. Oh, ass dat elo schonn e Bullshit, gell? Ass elo scho genervt. Mee ech weess dat dann net. This is classic. Also wann ech nach esou laang waarde muss, gell, da spillt der ouni mech. De Computer gëtt effektiv waarm wann ech d'Grafik op Maximum hunn. Ey, ja logesch. Du kanns direkt. Mee et leeft flëssig. Ech kann der soen, wou nach flësseg leeft. Lo géi mär net op de Sak. Du hues nach net desinstalléiert. Mee ech hunn dach gedréckt. Nee, mee en huet dech bei Battle.net nach gefrot. Desinstalléier nach eng Kéier. Ja. Ja, nee, ja. Ja. Nee, ja, Ja, nee, ja. Ja, nein, vielleicht. Also, Installieren. Ah, dat sinn nëmmen 12 Gigabyte. Dat lo net an enger Minutt gemaach ass, jo dann. Oh Tina, lo knabber net. D'Schräinerei hat och Oktoberfest. Mee Jo, richteg sexy erëm gewiescht ze sinn. De Coco huet mer an der Woch geschriwwen an gesot, dass se just 10 Reservatiounen haten. Wéi? Just 10 Reservatiounen? Wat huet se elo net esou eidel ausgesinn? Nee, nee. Relativ voll ausgesinn. Mee awer net sou voll wéi déi Joer virdrun, hunn ech fonnt. Esou voll wéi gëschter. Also d'lescht Joer weess ech net wéi voll et war. Ech weess just, datt ech gutt voll war. Ferm Lächer an d'Loft gekuckt huet. Suzen do op der Bänk. Alleguer hunn se mech am Stach gelooss. Robin, kanns du dech awer nach erënnern, dass du live, dass du live gaange bass? Ja, ja, dat Jo! Wéi war dat nach méi? War dat, war dat Dat war de Facebook, Boussen. war dat Facebook live? Nee, dat war Twitch. Twitch? Kann ich wat Ja, ja, dat war Ah, ja, ja, doch, Wow, ja. Case. Frische Feierabendgilde sucht erwachsene Spieler ca. 30 Jahre plus für nostalgisches Wrath of the Lich King Feeling, Leveln und Dungeons, Oldschool Talk und so weiter. Ah, ja, okay. Powerface. Dat ass deng Zilgrupp. Spillen. Hä? Ech ka bei 14 Prozent scho spillen. Ja, awer offline. Ja. Ah, offline. Naja, WoW offline ass äh, schwiereg. Egal. Halt op mech ze verarschen. Nee, du Nee, kannst du kannst schon spillen. Merci. Ja, mee dann hues de dach Aschränkungen, wann nee, wann du Ja, net alles download kann sinn, hues. Een huet Maximal. das déi Plaz wou s de bass. Als Charakter erstellen, dat kanns du scho maachen. Frot net wéi se. Äh, verschieden Astellungen meng ech ginn dann an. Ja, Charakter, Charakterdesigns an sou wahrscheinlech. Kann och sinn, dass du dann net op der héchster Astellung kanns spillen. Ech weess et net. Wie weess dat schon? Ech mengen bei COD kanns du och spillen ouni Shader. Also Ech ouni mengen och. Huet eng säin Handy vun iech lo geschellt oder war dat lo mäin? War vun ech lo en Handy schellen? Ja, dat war net mäin. Paintball wegkriegen. Skoda Tour findet eine Woche später statt. Ja, okay. Ech kréie schon eng u mech. Un de Bic. Everlook ist voll. Géi op Diesen Lakeshire. Realm, Realm wechseln. Ja, mir sinn och op Lakeshire, Tina. Lakeshire. Mee ech weess sou Saachen net. Mee mir soen dat jo. Oh Tina! Konzentréier dech elo e bëssi. Gutt. Ech muss hei Rollenabfrage. d'Musek méi, méi lues man. Aktfrage? Tina, du hues nach keen Todesritter ausgewielt. Ja, waart dach! So, Winnie, gehst, äh, gehst du mal schaffen? Ja. Uh. Uh. Hm, montags arbeiten, wie abwegig. Nee, nee, ich menge just, wenn de Jo ziemlich fréi schlofen geht. Freitag ist doch Wochenende. Saufen. Wochenende! Saufen! Nee, et geet awer. Ech hunn laang geschlof haut. Ah, jo. Eng Gléiwi. Hei kriss de Bowser als, aus, aus Lego, dat ass sou schéin. Bowser. Bowser. Ech hu mer lo den, äh, de Groot bestallt, de Lego Kuck Groot. wéi de Kéis hei am Eck steet. Stall der net of, kuck dann un. Weis, Kéis bleif stoen, ech komme kucken. Wat soll ech da man? Jo, e bëssen sozialiséieren oder esou. Was Du mof Hoer! Dat ass Bass geil. deegelass. An hanne richt och net méi sou frësch. Weess de, nëmme well mer freckt sinn, muss mer awer net riche wéi Freckter. Hues du hei Human Centipede? Mhm. Si fir. Also Todesritter, ne? Ja. So, wa lo alles gutt geet, da kënne mer endlech ufänken. Wat? Dass de Chuchu gemaach hues? Nee, de Witz. Ech sinn do, ech maache meng Musek nach méi lues. Hie sot, hie fënnt et schéin, dass mer mat den Taure verbündet sinn, well da gëtt zweemol an der Woch Steak. Entschëllegt? Loriana? Nee, hei d'Rix. Rixi, Rixi. Ech muss déi Saachen eng Kéier propper maachen, pecht alles e bëssi. Bëssen deegelass. Mir si vereint. Chat, Test. So, Tina. Ja. Wou bass de dann? Ech fänken un. Am Ladebildschirm. Mein lieber Ladescreen. Ja. Schon mal lues, Tina ass nach net do. Ech sinn do. Hallo? Hallo. Wou sidd der dann? Ah, hei ass de Jodenhodler. Ah, den Dummtopf. Ah, de Loris ass do. Bye. Muss ech déi Quest unhuele goen? Bitte. Ja, Tina. Ech bieden drëms. Merci. So, kann hien och mol schnësselen? Soss dat elo zum Lich King? Ja. Kommt, kommt Kanner. Den ass awer och schiel. Ja, ech kommen! Waart op mech! Hallo? Wat ass dann? Sou, lo hänkt en schonn hannendran. Excusez-moi, wann ech hien uklicken, do geschitt bei mär näischt. Du muss jo och Rietsklick maachen. Ach sou. Awer net déi éischt Kéier, dass du spills, gell? Awer dat mam Rietsklick ass nei. Nee, dat war schonn ëmmer sou. Awer Rietsklick, dat hunn se awer nei gemaach. Dat ass nawell gutt. Kéis mal lues. Ëm nei. Ass just eng. Jo. Ah, ënnen ass nach eng, mengen ech. Ah nee, déi ass fäerdeg, okay. Ja, hei huet ee gekatzt. Ech muss elo keng Ënnen hunn. Check et e bëssen. Ah, do Robin, ass se. Robin, wat soen se op der Aarbecht? Ech war elo zwee Deeg net schaffen. Dat ass schéin. Dann mécht eng d'Aarbecht och net vill aus, ne? Nö. So, elo kréien ech och e Schwäert, oder hutt Är se schonn ageholl? Ja. Also Ja, an nee. Also, also op déi éischt Fro Ah, do sinn nee, an op déi zweet Fro ja. Da kann dat kann een dat ausmaachen, dass hien déi ganz Quest do fir d'éischt mol virliest. Ja, hä? Hä? Wéi? Ma normalerweis wann s rietsklickt mëss, da steet déi ganz Quest do. Ja, dat Bei muss mär dann deng leeft mol fir Astellungen d'éischt änneren. den Text do of. Muss dann deng Astellungen änneren. Freck, seriö? Ja. Dat hu ech nach ni missen änneren, awer scho laang net méi. Ah, Tina huet och nach keng Add-ons, du hues nach kee Quest-Helper an esou. Level up, 16.000 EP, en neit Schwert. Drohnenschmiede. Sinn ech dann ze domm fir Drohnenschmiede oder so? Warte. Kéis, stees du drun? Ja, mee ech kréien do näischt ugeklickt. Jo, du muss jo och d'Schwert uklicken. Du muss deng Fähigkeiten. Das Ah, ass net wéi esou domm. laang, das ass Ja, net esou okay, laang hier, das dass du okay. déi Quests gemaach hues. Ja, nee, nee, okay. Wou sinn hei Waffenregale? Ass okay. Tina, das si Veganer mat Waffen dran. Ja, wou dann? Wou bass de dann? Da komm mol bei mech. Komm mol hei. Komm mol hei. Komm mol hei. Na komm hei. Na da komm. Do stinn iwwerall Schwerter dran. An da gees du domat bei d'Runenschmiede an dann Ja, ja. da schmieds de schmiedens eng Runen. Müssens ein Runen schmieden. Äh, ech soen ech direkt ech man Tank. Jo, mar du. Okay. Mar du, mar du. Papi, pedipi. Unwürdiger bezwungen, Bitch. Oh, ich bin auch so falsch, weil die Ding stinkt. Au. Automatischen Ugrëff brauch ech net. Zack, éischten dohinner, bam. Ja, dass ëmmer deen automatischen Ugrëff do dran ass, dat allermannst. Okay, Ass dat dach der Knascht! Ni Mënschen ugefrot! Déi Mensch hätt dann der Chat do maache kann. Ech hätt do rageheien. Muss de Rank an d'Feier geheien. Ja. Stells dech virun d'Runenschmiede an da Rietsklick op däi Okay. Schwert am All Inventar. right, hunn gemaat, ass okay. Dummtopf, Tina, bass du dat? Ja. Wieso ruckelt dat bei mir? Hallo, mat ruckelen? Ah, Runenschmieden, hunn ech dat mol richteg fonnt. Ech hu gewonnen. Äh, wat ass da lo besser? Ech hat lech ganz schwacher Glät des schwachen schwarzen Gletschers geholl. Schwarzen Gletscher. Müssen den schwarzen De Gletscher Mike hat nehmen. mech enker Dummtopf genannt a vun do un fand ech Dummtopf eigentlech ganz cool. Komm, ech man äh, schneiden des Schnee, Schnee, Schnee. Da komm du Knirps, kannst du dich endlich freckt haben. Schade, freckt! Ah, net fir ze murksen. Oh je, lo. Dat ass doch degueulasse, gell? Dat ass degueulasse. Das ist ein richtiger Rucksack, den dicken. So. So, deen ass freckt. Guru, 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 drei weiße Tauben. Tina, wann s de Hëllef brauchs, sees de, gell? Déi Scheiße, déi Ech brauch keng Hëllef. So, hei muss de oppassen, hei kanns de scho Skillpunkte deelweis mat Quests herno verdeelen, gell? Also jo, no hannen op Dingen. Okay, vläicht brauch ech awer Hëllef. Wie schmiede Runen? Maja, du gees op däi Buch, op däin Zauberbuch und Fähigkeiten. Runenschmieden. Genau, an da setz de dat op, wiels de eng aus an Du déi muss setz awer de bei dann op däi Schwäert. d'Runenschmiede goen, fir d'Runen ze schmieden. Ah sou. Komm hei bei d'Runenschmiede. Fir deng Runen ze schmieden. Ma ech gräif mech dach einfach un, du Dann drécks de op Spast. Runenschmieden. Entschëllegt, entschëllegt. An da schmieds de eng Rune. Schmunenriden. Okay. Guru, guru, guru. Dat muss de ëmmer man. Dat heescht, wann s de eng nei Waff kriss, muss de alt nees eng nei Rune drop schmieden. So, firwat hunn ech da op eemol esou Problemer mat deem? Kéis, bitte. Oh, wow. Oh, wow. Was ass dat da lo? Wéi, also wéi kann een, also et deet mer leed, mee wéi kann een, wéi kann een en Todesritter sou schlecht spillen? Also Ech hunn alles gedréckt! Ech kacke bei, Alles gedréckt. ech kacke beim Todesritter grad richteg op, op Rotations, gell, well et einfach iergendwéi schäisegal ass, gell. Mee ech hunn alles, alles gedréckt! Ja, et ass net fir alles gläichzäiteg ze drécken, gell. Dach. Ah, du muss d'Ënnen ofgewaart sinn. Sou, Kinnes. Tina, du muss elo hei een, een zerkloppen. Ja, ass net wéi. Wéi wäert huet dech zerkloppen? Nee, du muss der hei een eraussichen. Bah, ech si bësse méi lues, ech maache scho bësse virun, ne? Ech sinn e bësse méi lues, ech maache scho e bësse méi Hei, virun. do, do opklicken. Naja, well ech bësse méi lues sinn, maan ech bësse virun. Well ech weess, dat ech soss herno net nokommen. Ech kucken der no, ech hëwelen der vläit, wann, wann et net méi geet. A Jo, has du op däin Telefon gekuckt? Jo, ech hat der souguer drop geäntwert. Ech sot, wär ganz schéin. Wou hues du drop geäntwert? Wéini? Lo just am Discord oder wéi? Jo. Ah sou. So, ech muss mar Congé froen, scheisse. Oh, gëschter war en dach do, ech hat de Kit, nee, war voll. Wéi moi? Moi bass du net schaffen oder? Mar ginn schaffen. Ah gees du méi net schaffen elo? Mar ass. Méinden. Oh, mar ass Méinden, nee, ech muss den Dënschde froen, entschëllegt. Entschëllegt, ech war elo e bëssen. Alles drop balleren, Tina, kanns alles drop balleren. Ballern. Wien huet mir elo gehollef? Ah, den do, den. Äh... Un de Iernaps. Meep. Sou, wéivill Punkte brauch ech fir beim Mike eppes Anstänneges ze kafen mat de Kanalpunkten? Ah, guer näischt. Kanalpunkten? Kann ech während dem Spill an d'Astellunge goen oder muss ech da ganz erausgoen? Wat sinn do Analpunkten? Mike, Wat weess du wëlls du dat? wat wëlls du man? Kann ech an d'Astellunge goen oder muss ech dofir komplett Nee, du kanns an erausgoen? d'Astellunge goen. Okay, da wart. Wait a minute. Was dann? Aber wéi vill Kanalpunkten hues du dann? 11.000. Ech hunn der 19.000. Wow. Aha, ah, ech hunn, ech ginn der lo mol 500 dovun aus. Erhalten. Ja. Und dann? Äh, Kal Kalztotem, wat? Hä? Was hab ich gemacht? Oh, gut. Jo, ech krut 500 Kanalpunkte vun dir. An? Was, was hast du dann davon? So, wéi mécht een dat da fir déi Näischt. Quest do? Wéi? Ja. Ma bei mir gëtt déi so, so, so ëmmer lues ugewisen, weess de? Ah so, Ah, da. Quest Tag sofort anzeigen. Dat ass okay. Genau. Freck, das hab ich schon Alright. ewig nicht mehr müssen nachstellen. Ee mir so, wat ech spille soll. Das wie war, war wie bei Pokémon, wann du den Text, Text-Vitesse op Maximum gestallt hues. Elo muss mer eroffléien, waart esou. Ech mengen. So Tina, bass, Muss bass bei du den, ready? bei, bei, bei den, äh, beim Lichkönig. Beim Litchi. Beim Kischkönig. Ass dat déi wous du och hues? Beim Uetes. Ja, hues si och, ja. Also Ja. dat ass der Lisch. Du ass en erëm. A bei den Uetes. Sou Tina. An lo muss de hei op déi, op déi blo Bull drécken. Iron Fist. Op déi blo Bull muss de drécken. Anger Fist. Komm, ech mach mal Musik an. Raise your fist for Anger Fist. Wow. Sou Tina, bass de lo Gucki? Ja. Oh, wéi flitt dann nu direkt hannert mer? Hallo. So, lo, pass op. Ah ja, äh, wou war dat mam onsichtbar maachen? Do. Op der 3. Du musst da hei äh, So. Schmiede an so musst alles gucken. Also Kéis, Ja? äh, et ginn jo lo Achievements bei äh, DayZ, gell? Achievement. Äh, also vu Steam, ja. Okay. Ja. Wat der Däiwel ass mat An- dem, mat dem Gucki do lass? Do sinn Achievements, déi zielen iergendwéi guer net, well ech hu scho méi wéi 15 Zombien mat Nak. Ah, Überlebende, okay. Gutt. Boah, Überlebende, ja okay. Easy. Kréie mer hin. Äh, wat war nach? D'Schmiede, Rathaus. Ass d'Schmiede? Do ass d'Schmiede. De Schmatt, de Schmatt, dee Bréngt bréngt säi Meedche mat. säin DK Wo mat. ass denn hei d'Kapelle? Dat ass déi grouss mam Tuerm. Gule der Scharlachroten auf Scharlachrote beschwören. Jo béis. A lass. Nee, dat ass d'Rathaus. Der Rathausplatz, dat ass eng Strooss beim beim Monopoly. Monopoly. Beim Monopoly. Ah, da muss ech erëm zeréckfléien. Wéi sinn ech da lo gestuerwen? Ja, dat ass wann s de ze vill Schued kriss. Ja, mee ech hunn, ja. Ja. Okay, muss e bëssi oppassen. Ja. Ech muss meng Kapelle Quest nach. awer e bëssi astellen, dat ass e bëssi blöd. Mee wéi maan ech dat da fir déi, also okay. Ja, Sou deegelass! Bah! Pfui Däiwel do! Pfui Däiwel! Glanzleeschtung Ah, ja. Perez. Okay. Jo, jo, war okay. Naja, ech weess jo net, wéi, wéi ass dat do ausgaange mat senge Strofen? Nee, nee, en ass confirméiert. Ass confirméiert? Jep. Ech confirméiere mir och gläich eppes. En décker Schiss an der Box. Robin, wat ass denn mat dir lass ëmmer? Wéi? Muss ech lo selwer dohi fléien? Oh, dat war net déif genuch. Oh, där sidd dach he. Wou wëlls de hifléien? Nee, du kanns einfach Ma op do. Abbrechen drécken, wann s Ja, du du alles kanns hues. Auge von Atheros zurückrufen. Ah, Ja, laach net, dat heescht esou. Na, ech sinn do. Wéi schéisst du op mech? Huet es heescht och huet es. Oh, hei ass e Bug. Wéi kann ech dat ofbriechen? Schmack, Schmack. Ma deng Fäegkeeten, Tina. Ja, wéi maan ech dat da fort hei? Kuck deng Fäegkeeten. Do dat? Nee. Ah, do. Ech wollt mir elo Dinges hei maachen. Verrückt. Wosst ech guer net. Tina, lesen, lesen. Du kanns dach esou gutt lesen. Da hei Nee, ech spawnt kann net. een um aneren. Mëss de dann. Et si vill ze vill do. Kann ech richtig Tina, du lesen. muss op dee Plateau elo klammen, dee sou liicht. Wow. Do you find the way? Do? Weess ech net, ech gesinn dech grad net. Ja, ja. Ah ja, an äh, Grounded. Grounded ass och elo aus der. Ähm, Ja, ech hat gesinn. Ass, ass elo aus dem Early Access raus. Ja, ech hat. Ja. Kënne mer nix ha wa mer dat Spillen net rëm vu vir ufänken. Den Ufank hu ech zimmlech oft gesinn. Ass wéi mat Skyrim. Ech, ech weess awer net op deng Map. Ech mengen du muss vu vir, ja ech mengen du muss vu vir ufänken. Ja gutt, den Ufank geet jo lo schnell, mir kennen eis jo aus. Bemol wëll en awer vu vir ufänken. Ja, wat net anescht geet. Weess de wann den Uertes dat vun dir verlaangt, kann een dat och scho mol man. Den Ues, äh. Uertes vun Uertes vun Uespelt. Merci. Tina, gëss eens. Du muss lo Ja, ja. reiden, Jo, reiden. Sinn hei just e bëssi Wat ofgelenkt. muss ech? Du muss rofléien. Kéis. Ech hu scho bal déi éischt Quest fäerdeg heinnen. Ah sou, ah. Ech hu geduet, dir spillt zesummen. Ja, mee dat hei ass, hei muss de duerch rushen. Mir mussen eigentlech och duerch d'Schermwelt rushen, fir dann rucki zucki an Nordend ze kommen. Muss ech hei fléie fir an d'Todesbreche? Schermwelt. Ja, muss du fliegen. Jo, du has d'Schermwelt sou gären, wat? Jo! Jo! Verstinn ech net, verstinn ech net. A wa mer an Nordend sollte kommen, wa mer an Nordend sollte kommen, maache mer net boreanesche Tundra. Nee. Koreanesch Tundra? Ja, koreanesch Tundra. Koreanesche Tundra. Ech hu koreanesch Tundra verstan. Koriander Tundra. Ach, Koriander ass eekleg. Okuma Do ass fand net ech schlecht. gutt. Mä mol e Pony. Wéi? Do fand ech gutt. Jo, maach se all gefreckt. Bei mir geet d'Quest weider. Ah, ma gutt. Bei mir net. Hunn ech déi Quest lo nach? Ah, natierlech. Nee, ech sinn nach net duerno. Vläit kritt och äh, lo Wie direkt fährt die bei mir Pferdediebstahl fäerdeg. Ech gi lo Päerd Ech of, mengen muss net. enke oppassen. Mengen net, ech mengen net. Muss ech da, muss ech da oppassen. Ah, do kënnt e geriden. Do kënnt e geriden. Äh, wou ass dee Wichser? Hey, na ja. Ja, déi sinn e bëssi anescht do. Oh dach, das fäerdeg Pferdediebstahl. Scheisse, Merci Jo. dofir maan ech Quest Déi aner 4. Quest kritt ech awer nach net. Äh, déi kritt Grand ech awer Theft lo Pal net. äh, Palomino. Äh, wat ass do lo? Bürger vun Havenau erschlagen. Leit wirft Ah, Chaos. okay, lo sinn ech, lo sinn Sinn ech an der, an, an der Geisterwelt. In der der Geisterwelt Geischt? bin ich jetzt. Wou sinn déi dann, d'Bürger vun Havenau? Richteg, wartet. Boah, Ech hei hunn awer an vill Havenau Quests selwer Oh sinn. ja, richteg, Mike, du hues Recht. Hei sinn awer eng jett Questen. Ja, alles unhuelen, Ja. Tina. Alles unhuelen, alles maachen. Ja, Huel I'm dat on my mol un. way. Oh, hei geet vill ze héich erof, Mike. Ja, hei passéiert iergendeppes. Hei schwätzen der mateneen. Ja, ja. Mee déi, ähm, kuck eng Kéier op deng Quest-Helper, wou Bürger vun Havenau sinn. Déi sinn dach doten an der Stad, gell? Tod, ja, mee lo, ja. Ah, do Bass gi mer du- mol erover. Du bass Ma, och an der ech Geisterwelt, oder was? Ja. Okay. Ja, ech meng mir alleguer. Nee, Hu mer schon Tina eis, net. hu mer schon eis Ah, nee, Päerd? nee, nee. Ah nee, dat kréie mer herno réischt. Ech wëll e Päerd. Kuck, Mir, mir kréie gläich e Päerd. Konnt Tina déi Mee, Quest och ofginn? Tina, kanns du schon eng Quest ofginn? Bis elo nach net, nee. Also hei ënnen net, just déi wou mer ukomm sinn. Ah, dat merkt en, hätt ech vläit misse waarden op dech. Kennt der, kennt der sou Leit, déi nëmmen Schwanzwitzer, ah, déi nëmmen Peniswitzer man? Mee mir sinn Oh, awer, grad net. mir sinn awer am Team, Mir si schonn oder? zimmlech cool. Ja, fand ich Ein och. Team. Hi. Oh. Muss ich hei man. Oh ja, natierlech léissen sech net zéien, deen dommen Hond. Du Fool. Ja, ja, ja. Ciao. Ciao, Mike. Merci fir näischt. Also ech sinn Ja, hei gut, iergendwéi iergendee an muss jo awer engem, domat zeréckreiden. Ah, lo kréie mer d'Päerd, sou war et. an engem géigneresche Gebitt. Ass dat normal? Hallo. Äh, Tina, das Hallo. normal. Hallo. Kann ich noch nicht tun. Hallo. Okay, lo geet et bësse besser mam Damage. Mee Dat fir no lasse. ech kréien awer iergendwéi nach näischt. Wéi, wat wëlls de da maachen? Geduld. Also wann der, wann der Kills maat. Jo, mir maachen och grad keng Kills. Also. Ja, ech krut och virdrun näischt. Ech muss déi Quest Komm och lo lo mol nach hei eng Kéier zeréck. maachen. Wou bass du? Oh nee! Maach dech dach elo net do sou midd. Mach dich nicht mit. Das nimmt mich mit. Mit Schmidt. Nee, hau ab. Greif mech net un. Geh weg. Beeindruckend, Todesritter, kehrt zu mir in die Welt der Oh, ech Lebenden kréien deen zurück. awer net gekillt, deen do. Oh, ech sinn down. Oh nee, wat ass dat do da lo? Lo kënnt scho rëm den nächsten. Ich bin tot. Ech sinn och dout. Ja, ey, do kommen der lo 5 matenee geridden. Waars mat 4 Stéck gaang, merks du, oh, hoi, easy. Da kënnt de fënnefte vun hannen an dee gëtt et dann natierlech. Deen huet der richteg ginn. Dee gëtt Deen huet der richteg ginn. Wou gees dann hin, Tina? Gib ihm. Mee ech ginn ugegraff. Sou, elo mëss de mol fir d'éischt Grand Theft Palimo. Oder wéi Wat déi man heescht. ech? Quest Grand Grand Theft Theft Palimo. Palimo, déi Quest. Da waart, komm, mir gi mat em. Ah sou, waart, ech man nach eppes. Moment, Moment. Tina. Ech hunn dat nach net, dass mer automatesch. Kéis, brauchs du och e Coup? Schnell plündern. Dat heescht, ech kann also e Päerd klauen, ass et esou? Jo, mat dat mol als éischt. Ah, mee hei huet mech grëm een ugegraff. Du hëllefs him grad mol, oder? Jo, jo. Ah, okay, gutt. Lo looss mech a Rou, du Wichser, Mann. So. Ja, lo dann huel ech mer halt däi Päerd, du Aarschlach. Ey! So, also dat sinn awer Téin hei. Awer wierklech. Ech sëtzen um Päerd. Jo, lo reits du domadder zeréck. Zeréck? Komm mol eng Kéier net vu Ja, mir. zeréck uewen an d'Basis. Sou. Wo muss ech muss d'Päerd dach hei ofginn, awer. Ja, du kanns och einfach jeizen. Du hues do e Knapp. Mee hei uewen, ne? Ja, du hues do e Knapp, da Mee deen hunn ech elo scho puer mol gedréckt, do geschitt näischt. Da wëll, dann huet deen dech net gär. Ja, da mag dech nicht. Todesbrech sinn der aller Todesbrecher. Wieso kann ich dat Päerd dann net hei ofginn? Vun dat awer och grad net. Ech ginn dat och grad net. Du bass grad och an enger aner Quest. Ah sou. Ja, mee ech weess trotzdem net wou ech déi ofginn. Ja, ech Uewen. Géi reit einfach uewen. Dréck einfach op abgeben hei. Dréck lo einfach op abgeben. Voilà. Ah. Mee wieso, ech verstinn net, wéi ech dat Päerd lo hei net. Ech verstinn déi verféckte Fro net. Aha, an da ginn ech duerchsichteg oder wéi? Onsichtbar? Transparent, Tina, transparent. Transparent. Ma dat ass Transparentement. natierlech äh, Bréngt den praktesch. Todes, Todesreiter ass zu Mee du muss elo erëm erofgoen, do wou s de den d'Päerd Reiter. geklaut hues, an do kënnt iergendwann esou e Reiter oder esou. An Ah, also jo, ee vun okay. deene Reiter, an déi kills de dann an dann hëls de deem säi Päerd an da reits de Ja, ech domadder hunn der och erëm schonn zeréck. 9. Hä? Drei Reiter reiten Du hues weiter der in schonn die 9. Ferne. Also nee, dat war Ah, oh, lo ass Scharlach, gaangen. Okay, roter naja. Kreuzfahrer. Nee, dat ass eppes anescht. Ja, hunn ech grad gecheckt. Ja, déi krut ech awer och elo. Uah. Drei Reiter weiter, weiter in der Ferne. Wir haben was vergessen. Oh, frag, wat ass da lass Was haut? ass dicke lass? Hal bitte op. Ech kann sou net schaffen. Voilà, Tina, wann s de déi Komm, sou Quest net da down. fäerd, wann s déi Quest da fäerdeg hues, dann hues de nämlech e Päerd an da brauchs de net alles ze Fouss ze man. Du hues en Hü-Hott. En hotte Hü. Genau, en hotte Hü. Dat heescht, dir kënnt lo hei iergendwou einfach geridde bemol. Bei Päerd, Ja, ja. dee, nee, dee kënnt do getrëppelt, wann s de, wann s de Knäppchen, Knöppches ënnerdrécks. Trëppel mol sou e bëssen duerch eis Géigend, iergendwann misst ee kommen. Ich bin außer Reichweite. Kann das doch nicht. Ah, ich muss nach Pfeiler äh, sammeln. Alter, ich muss noch 15 Pfeiler. So, nun ich mal noch mal eine Musik gemacht. Vielleicht ein bisschen in der Zeit. Ich weiß nicht, was ich so lauschtern. Komm, ich lauschter ein bisschen. Schwanzus longus. Du bass rëm witzeg jo haut. Witzeg Oh, jo ass ëmmer haut. witzeg, ass ëmmer witzeg. Dat ass doch de Plump Plëntejump. Flüntejump. Plüntejump, Flëmpejemp, alles. Ah, deen hat schon all Numm. Wat wollts de grad soen? Näischt. Mhm. Nix, guer nix. Schmuck. Schmuck, Schmuck, Steck. Was muss ich nochmal? Bürger von Havenau erschlagen. Erschlagen! Hin. Nee, oh. Na, mach das hier. Okay, Hey, mir han Job gehabt. Okay, ich muss hien lo killen. Ja. Lang, ech si staark. Nee. Dach. Dat sinn alles Päifen hei. Wo sinn déi Pfeiler, Case? Bei dir? Äh, déi leien iwwerall, déi meeschten, also. Gesondheet. Den Hond. Merci. Den Hond, dee Den ass staark. Nee. Den ass staark. Ech stierwe Déi sinn net bal. staark. Eng Quest. Oder hues du den Elite-Mob direkt ugegraff? Ech muss hei. Tina, Tina, Ja. Tina. Ja. Hal op déi ganze Zäit een ze spammen, dat ass den automateschen Ugrëff. Ah sou. An dat do ass fir Géigner runzezéien. Do, domadder kämpfen. An de Rescht kanns de drécken, wéi s du wëlls. Benötigt Nahkampf. Oh, ech hu meng Waff net ausgerüst. Ja, dann rüst déi mol aus. Einfach Rietsklick op. An du hues, du hues eng nei Kette kritt, do déi der och un. E bësse Konzentratioun, hä? Ech wëll just erwähnen, dass d'Tina dee Mob lo gekillt huet ouni Waff. Staark! Geil! Och e bëssi Sou badass. gutt sinn ech. E bëssi badass. Boah, d'Sell louch um Buedem an ech hunn den Gnade, Gnadeschlag ginn hei. Ech man dat och hei. Zack! Stierf, Bitch! Oh so. Chilleg. Lenk. Dat ass säin Numm. Bitch. Vu, vu Bitcht. Dat ass ja scho krass, gell? Déi lafen hei einfach nëmme fort an du bass einfach nëmmen um Ofschlachten, gell? Wa komm hei! Valerie vu Bitcht. Meine Bitch! Ass et e Wonner, wann s du gespaut gëss, wann s an d'Haaptstad kënns. Jo, ech verstinn dat ni. Wéisou kann ech dat elo net ëmbréngen? Zeig ihm was Schnecken heisst. Äh, Schnecken. Was Schmecken heisst. Kréien ech och vun him e Schoko Päerd? Zitrone, Schoko Zitrone. Ja. Okay. Ja, das doof ginn. Näischt. Also. Oh, hei lei Läichen. Hei sinn d'Kollege laanscht komm. Ja. Was ist denn do? Scharlachroter Hund? Ech mengen et takt. Hund. Oh, das ist ja dick vill op de Felder. Pfeiler, ja. Ja. Fëller. So. Vill Pfeiler op de Felder. Ah, ech muss lo hei nach so en Typi, Typi schloen. Oh, schon Post. Die Post ist da. Sie Die Post. haben Post. What? Ich muss die aner Todesritter hei nach killen. Okay. War dat déi? Ja. Mhm. Äh, gutt. Frostwiderstand, Schattenwiderstand, Naturwaffe, scheißegal. Haaptsaach Widerstand. Haaptsaach ech huelen einfach de schéinsten Umhang. Jo, hunn ech och esou gemaach. Du häls déi Saache souwisou net laang. Nee. Ja, an da kënns an d'Scherbenwelt, da kriss de, muss de déi schéin Rüstung ofleeën. Uah! Jo, dauert awer e bëssen. Hä? Nee, Neien Helm direkt. hues de awer relativ séier. Ja, ja, an direkt, zimmlech direkt bei den éischte Quests an der Scherbenwelt hues, kriss scho besser Rüstung. Dat war sou schéin an der Scherbenwelt. Geet. Oh nee. Ech weess net, ech fannen d'Scherbenwelt och echt schéin. Sou eidel deelweis och. Ass grouss. Tina, klappt et? Ja. Jo, mee dat heescht jo net, datt se muss eidel sinn. Ja. Du weess net, wou et Nordend ass, ass och grouss, awer net eidel. Wat? Du weess net, wou s de fënns, oder? Wat Schnell net? Level up, up. Moment. Ech sinn am gaang mat sichen. Wann s du bedenks, dann hues du einfach sou en Klick op Täsch, deng e Päerd an der Charakterfenster. Täsch. Ënnen. An da bei Begleiter. Okay. Oh, wéi schéin dat nach ass, dass de ka oh, dass de en Talentbam hues, wou s de verschidde Saache kanns man. Dee kënnt jo erëm. Den Talentbam, dee kënnt an der neier, Ja. am neie Spill erëm. Oh, hunn sech genuch Leit opgereegt, datt dat anert Schäissdreck ass. Ech muss just nach déi Dénger do sammelen. Sag, du domm Todesritter, laf net viru mir fort! Stéck Schäiss! Wéi zu, du domm Tod? Todesritter! Äh, sidd Dir och elo an der Höhl? Ah, ja. Gesiit wéi eng Höhl. Ech hunn déi Quest nach net mat der Höhl. Ech wat dovu soll halen. Ech hunn nach Höhle gesiit. Wieso sidd der an der Höhle Ech sinn nach net an enger Höhl, Tina. Die Höhlen von Moria! Die Minen. Äh, die Minen von Moria, Mösia. Mösia. So. Kann dat sinn, dass een hei déi Dingens guer net ugewise kritt? Also a wéi engem Beräich ee siche soll fir wéi eng Quest? Ja, nee, dofir muss den Addon eroflueden, Tina. Addons, déi dat net dee muss nach net. Dee muss nach bis Questblock liesen. Geh weg. Hopp. Mir kënnen awer mat dir nach séier e puer Addons eroflueden. Nee, nee. Fir d'nächst Kéier. Geet awer séier. Ja, echt schnell. Gëtt näischt méi einfaches wéi Addons eroflueden. Wéi heescht déi, wéi heescht déi App nach méi? Sky, nee, Forge? Questy. Ah, Curse Forge. Curse, Curse Forge, ja. Curse Forge, ja. Ech hunn och keng Addons. Ech och net. Dat war soss bësse méi schwéier. Ech hunn se ëmmer missen iwwer Buff do oflueden an dann hues de iergendwéi missen. An den Ordner setzen. An den Ordner setzen, genau. Dat war. Scharlachroter Gut. War wéi Addons fir Sims 2 eroflueden. Sou Tina, wou hänks de? Ja, ech brauch nach der, der, nach 12 der Fäule. A soss hues de alles? Ja, awer ech hunn soss keng Quest méi, just nach déi, gell? Okay, ass jo gutt. Wou sidd Dir Kann dann? ech nach nicht tun. Ja, ech waarde lo nach mam Tina hei. Ech misst och elo an d'Höhl. Hei heescht een Todesbritta. Schöne Sache. Moie Minenaarbechter. Mama? Du gëss mäi Oh, Goût. putain, hei lafe mer grad bëssen ze vill Leit ronderëm. Ech kréie meng Minenaarbechter all geklaut. Ma dat si Aarschlächer! Wat ass dat do? Déi Aggressioune, gell? Mech perséinlech dréint et e bëssen op. Ech kréien dann sou eng Onrou. Wat meng Aggressiounen? Entschëllegt. Muss et der virdru killen? Nee, just wann de Geescht erauskënnt. Oh, ech hunn nach 7 onverdeelte Stierwe Skill. souwisou an der Loft. Ja, ma ech hunn se gekillt an dann eréischt. Tina, du muss och nach Skillpunkte verdeelen. Wou schéissen ech mäin Déngen hin? Also ech ginn op Tankel. Oh geil. Wéivill brauch mer da? 5 war se? Kann ech net nach och nach maachen? Well ah jo, hei muss de deng Zauber och nach an d'Liicht setzen, dat ass richteg. Ech hat dat ganz vergiess lo scho. An d'Liicht. Krus ja nach keen neien. Mama? Wéivill hues de da, Kéis? Äh, 1, 2, 3, 4, ech misst se all hunn. 5 Stéck war es dann, ne? Oder wat? Du hues Ech, nach laang ech komme mat der op. Ech komme mat der op, dann kënne mer nämlech zesummen ofginn. Dann hunn ech d'Quest och fäerdeg. Oder wann d'Tina dann déi nächst Quest unhëlt, da waarde mer einfach bis d'Tina an de Mike erëm sinn an da gi mer se zesummen of, fir dass jiddereen se huet. Ja, et wonnert mech wéi schnell ech grad sinn. Also, bah, ech hunn se och eréischt gemaach. Sou Tina, wat fir eng Quest hues de da lo nach? Jo, elo grad keng. Ah, ech ginn déi sichen. Ja, keng Quest hunn ass schlecht. Oh, hei Powerwolf, béis. Hei, Gotik der Ernte hunn ech. Voilà. Wat? Hei kann awer nach eng. Das war logisch. Voilà. Wat? Moment. Wat muss en do man? Déi Gulen. Ähm, Geschenk, das nicht aufhört Ja. zu schenken. Ah. Ass dat lo déi eenzeg Quest, déi s nach hues? Ja. Okay. Wat? Ma dann, Kéis, gëff mol of. Okay, da waart ech. Äh, Nee, wa, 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 nach net ofginn. Oh. Hallo? Also. Tina, hues de se schonn? Zwee vu fënnef. Okay. Ah, ech muss bei mäi Lehrer. Ja, Kéis, du muss hei ofginn, gell? Bei den Wéi? Typs. Du muss einfach mat denge Gulen heihinner gelaf kommen. Weess awer net, Uewen wieso op de Bierg, ne? Ma ja. Ma ja. Mir waren hei op Dësch. Du hues elo bestëmmt schonn ofginn ouni eis. Nee, Nee, hunn ech net. Ech gesot krut, da waart op d'Tina an du sees du zu mär, gëff se of. Muss ech da elo do an d'Minne lafen? Nee, oder bleif wéi? hei bei eis, bleif bei eis. De Kéis kënnt, Kéis, eise Retter kënnt erop. Quäse! Ja, An dat heescht jo d'Jor, oder wéi? An déi do lafen Mee wann si aneneen, déi ja. ofginn, wa mir an enger Grupp sinn, kréie mer se elo wahrscheinlech ugerechent. Ech hunn der elo just zwee ugerechent Ech kritt. hoffen et. Ja, well ech der Ech just zwee och. ofginn. Also, okay, voilà, da misste mer se elo alleguer kréien. Kuck, do kënnt Wien se. war dat? Hei, hei, ne? Hei. Hei beim Gotik der Ernter, ja. Voilà. Ah, Kéis, den, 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 de Meeschter hei. Tina, du krus en neie Géigestand, dee rüste wann schliff direkt aus, gell? Meeschter Kéis. Chef. Nei Géigestänn direkt ausrüsten. Ja, Mee dat, esou ass, esou ass d'Quest hei hei. Du kriss alleguerten déi Géigestänn hei, dat ass alles. Déi s de brauchs, dass de direkt dono kanns erëm ofginn. Genau. Okay. An Ja, dann, an ja, wa mer Transporter herno gëtt erëm et do leider uewe nach sinn, net. wa mer herno erëm do uewe sinn, da musse mer, äh, Äh, ech muss vläit nach bei mäin äh, Klassenlehrer, ne? Dat maache mer, wa mer do uewe sinn. Ah, okay. 100 Oder ass Charleroi hei ënnen een? schlagen. Ech mengen net. Ah, déi gëtt, dat ass déi mam Draach lo schon, ne? Wéi Quest hutt Dir? Mä eng nach. Just eng. Dee Massaker-Dings. Ja, komm. Geil. Okay. Seet der ënnerwee? Hei Geschreien da hannendrun. Gespinnt. Ass de Bunnestunn ee vun eis? Rasch. Ja. Ja. Bunnestunn. So, De dat ass gut. Bunnestunn. So. Bunnestunn. Lo hu mer mol Paus. Feierowend. Wisou? Du muss do an déi Dénge klammen. Dréck do drop, Tina. Oh, du hues een, een äh, Limit vun engem ganze Joer gesat fir däin. Ja, muss e Limit setzen. Muss een de Limit setzen. Ja, okay. Ja, dat war awer mi äh, okay, nee, dat ass gut, ja. Dat ass wahrscheinlech net de Maximum. Gesondheet. Propper. De Maximum ass net festgesat. Da ass een äh, Max äh, een rea soe mer esou, ee realisteschen äh, Maximi, Limit. Maxima, Maxi, Maxis. Ja. Ausser den Johnny kënnt, dann ass et an zwee Deeg gefëllt. Mhm. Ja. Mee dee war scho laang net méi do, leider. Mee dee reegt esou Spendebalken, dann op eemol ass d'Saach erëm do. Hey, was geht ab? Spenden, da léisst zwar Spenden do an ass erëm fort. Dat war mer d'lescht Kéier e bëssen onangenehm. Dat bannen einfach zwéi Streams dat Dénge voll gemaach huet. Da hat ech bestimmt méi getraut een ze setzen. Kann net seng ganz Peibusch hei verballeren. Jo, anscheinend schon. Anscheinend schon. So, also ech sinn um Schëff. So, lo muss man Kanone. Penis. Direkt. Ja. Lo ass et äh, schießen. Du musst schießen. Ballern. Monster! Energy. So, ech si bei 100. Also, okay, meng ginn dobäi gezielt. Ma ja. Ech wëll mol net wouhinne schéissen. Du wäers och elo op 100 sinn. Ach sou, jo. Ech wëll awer nach e bësse schéissen. Nee, dréck X, da fléi mer zeréck. Wat? Dréck X, da fléi mer zeréck. Ah nee, dat ass bei mir X. Dréck op däin Déngen ënnen. Wat muss ech elo drécken? Ripalowski. Wéi vill zeréck? Kanoun. Ah, da kanns du dech wechkicke loossen. Ja, so. Batz. Batz geet da. Batz! Kriss de eng an d'Schwéngsgenéck an da flitts de zeréck. Putain, deen ass zwar lues, hä? Ja. Ass vläit, ass vläit well deen décken Tauren op em sëtzt, dat kënnt net vum Fleck. Oh, oh, déi domm. Oh, dat déckt Kallef do. Oh. Ech hu Wrath of the Lich King gär. Ja. Ja. Oh. Ja. Wunderschön. A wunderschöner Schmetterling. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. So, muss man erëm eropgoen, ne? Ass dat esou? Dat ass esou. Ach, d'Fathers Family ass haut um äh, Oktoberfest. Einmal hoch. Wär am Oktoberfest, wou? Ma zu Keel ass d'Fathers Family. Ass dat de ganze Weekend? Ja, Freides, Samschdes, Sonndes. Déi hu de Klimpi Oh. getéitscht. Da Da bass awer frou, wann s du do derbäi wunns. Jo, Ech Mike, stelle das déi gi Leit, mat déi e- fir déi mussen do schaffen. mat eis. Ah, wat hu ech e Bock. Zwee Deeg geet mir, zwee Deeg Festival geet mir duer. Penz, d'Leit si sou domm op sou Plazen. Entschëllegt. Dat ass wouer. Hä? Dat ass wouer, dat ass awer wouer. Ech sinn, ech hu zesumme mat mengem, ech hu jo missen d'Gedrénks hin an hier féieren. Ech si bal, d'Leit héi, d'Leit ignoréieren dech einfach, wann s de hannert hinne stees. Tschëllegt, tschëllegt, Iech laanscht, tschëllegt. Ech sinn, ech si bal engem an, an d'Fiicht gerannt mam, Ja, also ech sinn engem an. soen. Ass déi aner Quest hei? Hä? Do leeft näischt mat tschëllegt soen, einfach drécken. Einfach Nee, ech Fuck sinn you einfach, ruffen. ech sinn engem mam Weenchen an d'Fiicht gerannt. Ja, selwer Schold. Batsch! D'Schwulen! Wéi Tschëllegt! kann ech da elo rëm do rop? Also dat, Mam Greif, Tina. wou ass denn do e Greif? Na, déi sëtzen ënnen. Déi sëtzen do direkt derbäi. Ähm. Bei där Plattform do. Do sëtze Greifen. Ah, hei. Ech ganz och grad kee Greif. Okay. Op alle Fall ass se, ass se net. Ah do, ja gëtt net, en ass net do wou en ugewise gëtt op der Map. Also. Da sitzt de Grifen. Da muss de heiansdo e bësse kucken amplaz ëmmer op deng Ja, ech hunn e jo fonnt, ech hunn e jo fonnt jo. Dat ass ok. True. Kuck do fléien ech. Ech fléie schonn erëm erof. Schlecht. Ech sti schon heihin ze danzen. Ech ginn nach schnell meng Quest of an da sinn ech och. Weis dem Tina wou et seng Fäegkeete ka léiere goen. Hei Tina. Ja. Kuck wéi grouss du op deem fucking Päerd bass. Ja, ech weess och grad net, Ech weess wou net, ech, wat du äh, mengs. wat ech muss hei. Hi Tina, gesäis du mech? Ja, ja. Hi, Meier, hei ass den äh, Lord Torval, bei dem So. kanns du deng, äh, Au- Dinger leer. Huet er lo nei Attacke geléiert? Alles, alles was du kriss, Du dat nach net hëls gemaach? hëls lo. Ech hun dat net gemaach. Pestilenz kriss du, mm. Dat heescht, ech kann alles hei huelen, oder wat? Schoko Zitroun? Ja, alles kafen. Da ginn ech mol erop. Todesstoß kriss de, dat ass schéin. Ah. Wat dat vergeess. An Totenerweckung. Bëis. An och kochendes Blut brauch kee Schwäin. Äh, dach. Nee, Jo, brauch keen. Dat ass ze tanken, dach. Ach. Tank schmenk. Also Tänke schmenken, hunn ech dat elo richteg verstan? Ja. Hei, d'Schneggibutz ass och hei. Okay. Schneggi. Do. Oh, ech muss meng Talenter och sou lues mol verdeelen. Okay. Asche zu Asche. Staub zu Staub. Stepps zu Stepps, soe mir. Totenerweckung, Todesstoß, ah! Wa mer herno fäerdeg sinn, musse mer alleguerten déi Glyph kafe goen, ne? Dass mer den, dass mer den Ghoul permanent kënne behalen a keng Reagenz brauchen. Äh, ech ginn och grad grad schnell mol meng äh, meng Skills äh, kucken ne Meng Skill Tree Ännerbox wiesselen. kucken. Dat souwisou. Hei, ech soen der se Äh. direkt. Ja, da waart, da Géi waart. op Unheilig, Ja. Heimtückischer Die bleibt Stoß net so 2, Heimtückischer Stoß 2, ja. ja, Virulenz 3, Ja. dann an der zweeter Rei Epidemie 2, Ja. Morbiditéit 3. Was Ja. denn hei d'Krypta A gierige vun Totem ass der elo iergendeppes? mol nach zwee. An da missten se elo mol all opgebraucht sinn. Ah ja, du hues Recht. Wéi gesinn ech denn hei wou wou d'Krypta Merci. ass? Mä du kënns elo mat eis. Wa mer elo gläich all hei ënne sinn. Ech sinn do. Ok, auf geht's. Jump. Ah, hei sinn nach Quests fir mech ofzeginn, déi ginn ech nach schnell of. Dat ass eng. Ech kinn der zwou Da ugewisen. war Ah, aner okay, nach. eng tatsächlech. Weess du, ech hu gëschter mol erëm eng Kéier Pokémon-Koarten opgemeet a Koarten am Wäert vun 82 Euro gesinn. Wieso? Wieso gesitt där sou riseg aus? Hutt der dem, dem Knossi säi Video gesinn mat den, äh, mat de Formel 1 Kaarten? Ja. Nö. Kritt säin Original, een Original, also eng, eng Plackett, eng Drockplackett. Oh, mee dat ass och just Bonus. Hä? Dat ass Streamer-Bonus, 100%. Nee, net. Du weess jo net, wat an der Këscht dran ass. Jo, nee, déi Leit, déi him déi ginn awer. Hien huet déi kaf, déi Këscht deemools. Jo. Dat war eng ganz Këscht voll mat Kaarten an huet déi all opgemaach. Jo. Kaarten, déi et scho laang net méi ginn. Also, du hast Quiert nach matgefuer an esou, ne? Quiert? Ja, wéi heescht den dann? De Quiert. Quiert. Quiert, ass dach richteg. Soen dach Quiert. Jo, ech menge schon. Ah, dann ass bei mär hallef, nëmmen hallef ukomm. Entschëllegt! Schëdden! Esou. Ass bei mär nëmmen hallef ukomm dann. Ja, mäin Internet huet mol huet haut richteg Problemer. Ja. Telekom halt, ne? Quasi fir all Quest Talenter, muss oppassen, Kindes. Jo, Kindes, pass en bisschen uff, ne? Talenter, dat ass d'Stéchwuert, dat ass dat wat Telekom net huet. Polenta. Däitschland leeft ëmmer vill schif. Polenta ass geil. Mat sou staatleche Saachen. Polenta. Direkt hei Batsch. Maja, ech loossen iech do schéin weiderspillen. Ech maa mär nach e gemittlechen Owend an dann. Oh jo, géi, géi nach Pornhub an dann. Oh mäi Gott. Weess de Tom, dat ass net jidderee wou ech e gemittlechen Owend wëll maan, wou bei Pornhub hänke bleift. Merci Tina. Naja nee, ech éischter net. Ech kucke lo, ech kucke lo meng CSI-Serien. Dat ass jo egal op wat fir enger Websäit dass de kucks. Ja, ech kennen déi och, CSI, POV, äh. Dir och. Tschüss. Ja, ech wollt der elo zeréckkrallen, mee ech hat d'Fäegkeet hat nach net gelueden. Hey! Einfach hin an hier gerappt. Au, au! Bist du nach am Kampf? Ah, lo net méi. Okay. Konkret. Mike, wo ass de Kessel? De Kessel, deen ass op der Fouer ammer. Ech hunn nach ze vill vill Icons hei, ech muss kucken. Ha, de Jo ass ze grouss fir dech d'Lach. Nee, ech sinn ze grouss Ah fir nee, dech du d'Lach. bass ze grouss fir dech d'Lach, Janet. Oh Mann, déi Aarm. Ah, déi aarm, déi aarm Leute. Déi aarm Loude. Leute, Leute, Leute. Wo ass de So, laf net Kessel? fort, du Quetsch. Quetschbloder. Déi al Houer. Bitch! Hei Chëlleg. nach duerchgepasst. So, déi spawnen jo an enger Tour. Jo. Gutt domm. Oh, hei plënner mir hin. Hei spawne mir. Hei ass schéin. Fuck! Oh! Net schon erëm! Hallo? Wéi e ungültiges Zil. Hallo? Am Fong eng schéi Géigend, fir den Todesritter net. Ah, déi Kreuzfahrerschädel ware jo och rot. Komm hei hin! Ech hunn reg ech hunn reg een. Bam, Ja, friess mäi vun Schwäert. de scharlachroten Dingsbumsis. An d'Schlass muss mer mengen ech och. Op Buerg. Mo komm mol rou, ech komm mol drobber. Wou ass d'Tina? Hi. Ah, du fachs mat drop. Du fachs? Bah oui. Kann ich noch nicht tun, dat ass wierklech säi Lieblingssaz. Jo, dee Soundfile hunn ech direkt mol erofgesat an der Lautstärkt. Brauch mir dat net an enger Tour ze soen, dee domme Sack. Beim Magier am Classic héiers du dat och ganz oft. Ah nee, du héiers éischter äh, Ich habe nicht genug Mana. Ich habe Oh, nicht dat genug sinn, dat ass Mana. kee vun Dat eis. ass Komm, kee mir ginn, vun komm, mir eis. ginn. Komm, mir ginn. Kréie mer näischt dovun. Dat dat kritt. Oh, eng Schliisskassette! Du muss een op Gier drécken, Tina, wann s de et net brauchs, a wann s de et brauchs, drécks Bedarf. Du brauchs et net. Äh, du Also brauchs Gier. et net. Ëmgedréint, ne? Nee. Nee, nee, Gier. Bedarf brauchs de. Das, Tina, ech weess, dat dat ass huet- komesch, awer Gier ass brauch ech net. Dat huet, dat huet mir bal d'Frëndschaft mam Jo kascht. Den Iertum. Nee, dat, dat war einfach nëmme, well s du ze domm wars, fir mat dengen décke Griffelen op de richtege Knapp ze drécken. Nee, nee, ech hunn op Bedarf gedréckt. Dach, dach. Nee, nee. Nee, nee. Du bass ëmmer nach rose mat mer dowéinst. Ja. Du has dee PvP-Stream, dee mer Komm, mir gi mol erof an de Keller. Nee, Keller ass voll. Et ass ëmmer dat Naja, selwecht. sehen. Sëtze lauter Leit am Keller. Hä? Ass grad keen hei? Ah dach hei, den Hansuli. Den Hanseli? Den heescht sou, äh, Hansuli. Muss ech der soen. Ech kann der Zei bréngen. So Moment, äh, Kreuzfahrerschädel, heescht dat mir rappen hinnen einfach de Kapp raus? Ja. Jo, was Problem domat? Einfach de Kapp, also de, de, de Skelett aus dem Kapp raus. Boah, ass ziemlech ekleg. Klasseschen Jeffrey Dahmer, ne? Ja, also ich muss, ich kucken dat herno wann ich schlofen ginn. Was soll et? Mhm. Genau déi richteg Zäit fir selbst ze kucken. Ja, das ist doch jo Ech keen hunn och Horrorfilm. Das ist True Crime, Tina. True Crime kann een ëmmer kucken, dat ass perfekt fir anzeschlofen. Muss man net nach erop? Ja, kënne mer Da war doch och nach eppes. Oder ass dat eréischt an der nächster Quest? Man weis es nicht. Ech ganz gär kucken, dat sinn och ëmmer déi britesch äh, True Crime Saachen. Wou dann och äh, Polizisten äh, Prozilisten. schwätzen. Ja, ist schéin. Nee. Mengen, da muss man Noten enke hin. Sou, ech hu 5 Scheedelen. Ech hunn der. Ech hunn och 5. Ech hunn der 6. Wou steet dat? Ech mengen ech hunn se all. Dat kéint um Ecran. Ah nee, 7. War nach eppes hei uewen? Lo ech gi kucken. Ech meng do war. Ech si sou héich hei uewen. Hoch in der Luft schweb ich mit dir. Oh, ja, wieso hues du den äh, Kreuzfahrer einfach hei stoe gelooss? Einfach verschount. Ech wollt den halt verschounen. Gëtt kee verschount, mir brauche Käpp. Sinn halt fein. Den huet och net gezielt. Hm. Naja, rumgelaf. So blöd, ne? So. Also ech sinn elo mol raus aus der Buerg. Ech mengen do gëtt Oh, net méi ech vill fir schnetzele eis ze grad nach. sichen. Ja, mee ech Ech kréie muss kee, Buerghai ech sinn. kréie kee Geloot. Oh Mann. Ja, mee dat ass well mer nëmmen all souvilten ze gutt hunn. Well mer an Ja. enger Grupp sinn. Mir Ass, du fale, stellst op mir, Gier. mir, mir feelen zwee der. Äh, Gier. Ähm, jeder gegen jeden am, äh, am Dee feelt Würfelsystem. mer. Ah, hei ass nach een, deen ech Wenn's jeder gegen jeden setzt, da ka jidderee looten. Ja. Ja, maache mer mol. Ech ginn hei vun zwee attackéiert. Accatéiert? Ech brauch nach äh, zwee Schädel. So, dat do war och mäin. Nach een. Oh, da ass elo schon ëmgestallt. Ech brauch nach zwee. Okay. Kann ich nach nicht tun. So, wéi hues du déi Mettwurscht gëschter fonnt? War geil, ne? Ech hu keng giess, éierlech gesot. Ech hat däi Wurscht. Ah, déi war gutt. Oh Mann. Ech weess just net, wéi d'Leit dat gemaach hunn, esou vill Zwibbelen do erauszekréien. Do louch just e Messer fir d'Mettwurscht erauszehuelen. Aus der Zäit een erëm. Oh hei! Oh, schéin! Oh, ech hu Bedarf gedréckt, pardon. D'Tina huet Bedarf gedréckt. Pardon, scusi, entschëllegt. Oh, wann d'Tina et wollt, ne? Jo, d'Tina brauch dat onbedéngt. Kanns da näischt domat ufänken. Excusez-moi. Oh, d'Auktionshaus, an do setzen muss de bësse Gold. Jo. Ah, et gëtt wierklech, ech weess net, ob s de dat verkaaft kriss. Dach. Fir Schurk ass gutt. Wäerter guer net gekuckt. Wee ja, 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 schon, ja. Ja. Äh, mir fehlt nach ëmmer ee Schädel. Hal hallo, also hallo. Ech hunn se all. Ech och. Mir all hei no, awer. Et ass och esou klasseschen Trick, gell, sou, oh nee, lo hunn ech Bedarf gedréckt, oh, sorry. Sorry, wollt ech net. Excusez-moi. Ah merde, ech muss oppassen mam mam Looten. Ech Wéi ass dat mam Kessel a mat der Eisenkette? Ech hu lo alles, mir kënnen eraus. Nee, mär feelt nach Kessel an Eisenkette. Ja, déi sinn net dobannen. D'Eisenkette muss an d'Schmiede goen an fir de Kessel muss An an den Bürgermeister an sou, d'Taverne ne? goen. Oh, äh, Madame, kënnt der ophalen? Dites-moi. Tina, du hues e Pferd, benotz et. Oh, also. Tina huet Zäit. So, ja. Ech killen de Buergermeeschter, wann Dir näischt ausmécht. Sich mal mat. Quimby. Hey. Krut der Merci. deen? Okay, Jo. cool. Nee, ech krut Das leider ist net. de Kessel. Ja. ich krut Kessel noch. an d'Eisenkette. Ech, ech krut de Quimby Äh, net. d'Schmadd ass elo wou? D'Schmadd, déi ass. Da komm, ech Nee, kriegen Ee nach war, eng ee war, Kéier. ee war ze wäit ewech. Ja, ech war ze Ah, wäit d'Schmadd ewech. ass zu hannen, Tina. Wou ass d'Schmadd? Kommt. Mir Wo ass no! dann de Quimby? Wo Ah, bass hei du? wahrscheinlech. Du Du hues hues nach se net gekritt. kritt. Dach, et steet dach am, et steet dach am, am, am Chat. Ma jo. De Kéiser fënnt erëm Saachen. Boah, dat ass mer net ugewise ginn. Wann et am Chat steet, dann ass der ugewise ginn. Ah, hei ass d'Ketten, okay. Ah, okay. Okay. Es gibt keine Beute. Bist du geck? So, an leerer Kessel, dee steet. Ah, de Modo huet mer hei. Ja, hei Oh steet fuck, den einen. oh fuck, Schönen. oh fuck. Do war Wat vill hues du Leit gekriegt? vill sauer mat mir. Ech hunn de Kessel fonnt. Ja, wou Ass denn? de Kessel? Ënnen am Keller, ënnen am Keller. Ah, da komm mir ginn. An der Taverne. Ja, ja. In An der der Taverne. Taverne? Ja, in der Tina Taverne. Bonny. Komm. Mee ech muss dann Pony. ëmmer op mäin Déngen, well ech keng wisse. Tina ass dout. Nee. Ech sinn Ah nee, de dout. Mike ass dout. Mike. Entschëllegt, dat war aus Jo, Gewunnecht géi lo. mol, géi mol virun d'Rathaus an dann äh, gräifs de der do mol puer un. Also ech soen der, wann se zu 10, 12 gelaf kommen, dann ass et net méi witzeg. Am Keller vun der Taverne. Wat lauschtern ech do? Hei ass d'Trap. Hei Hei ass de Kessel. Die letzten Titten von Bethlehem. Wat ass dat do? Kéis, du bass esou eng ruppeg Sau. Sou Voodoo. deegelass. Voodoo, nee, Voodoo ass näischt. Re Registratur vum Neu-Avalon. Wou ass déi? That's life. Ja, ass och déi, wou mär nach Äh, am Rathaus ähm, Zum muss man se tänzelnden och Déngen Pony. zuelen. Ech war bei der Schmatt war ech schon. Am Rathaus muss man och äh, d'Registratioun huelen. Ah. Du muss de Bichi huelen. Ja, da gi mer mol Richtung Rathaus. Wat muss mer do huelen? Bichi. Schön hun, dat ass dat mat der Auer uewen op. Ja. Ass och keng Bréifkëscht da. Ah, kann ich die nach net Ech sëtze mech mol, ech hunn d'Bee wéi. So. Ah, So. do hunn ech se alleguer. Yes, ech sinn duerch. Okay, ech hunn d'Questen och elo all gefäerdegt. Äh, nee, ech hunn hei elo näischt. Ah dach, do läit Déngen, d'Buch. Okay, dat hunn ech net gesinn. Ungültiges Ziel, ja. Okay. Du awer. Ungültiges Ziel! Junge! Okay. Du Huren! Lo nach Quimby. Menget mol De net Quimby ugewiesen. hues De de Quimby dach. hues de. Ah jo, lo hunn ech se, okay. Oh, so. Ja, ech sinn awer elo mat um Gaang, entschëllegt. Ass awer elo mat um Gaang. Sutter, du solls net mam Quimby goen. Willst du mit mir gehen? Ja, nein, vielleicht. So. That's life! So, ech reparéiere mol. Kéint ee mol erëm Joker kucken, elo wou ech dat Lidd héieren. Oh, gutt, dass mer eng Kéier driwwer geschwat hunn. Mhm. Ah, jo, lo muss de déi quälen. Mhm. Du muss déi zwou Waffen do huelen. Hat deen lo um Enn awer lo en Joker gewonnen oder net? En Joker gewonnen? En Joker, en Oscar gewonnen. Ja, den Joaquin Phoenix huet och nëmmen eng ganz kleng Ried gehalen. Ja, ech, keng Ahnung, ech weess, ech kann ech Theater. Verdingt. Gudde Film. Dee Bengel krut mer automatesch, gell? Bitte wat? Ech hu mech. Dee, dee Bengel do krut mer automatesch, oder net? Bengel? Déi Waffe mengs de? Ja. Jo, ech, déi sinn an der Këscht, déi muss, déi Këscht muss de opmachen. So Mike, da suche mer mol mat den nächsten Talentpunkte. Ah, schon Oder da, soll man ja, noch warten? Gut, dass du eppes gesot hues. Voilà, dann ähm, Tina, Ja. hören Sie zu. Ja, muss schon bei den do. Nee. Also, nee, hei. Nee, nee, ech maan Talentpunkten an da ginn. Tina, do wou s de zwee drop hues, dat ass gierige Tote. Do setze mer nach een drop. Dann an der Rei drënner Nekrose 5. Bei mir geet déi sinn. Du hues deng Quests all ofginn. Nee, déi zwou feelen nach. Mee steet awer Dann net wouhin Nekrose op domat. 5 direkt, ne? Ja, okay. Ah, nee, bei mir krieg ich Aner 3 op Quests Nekrose. of. Okay. Ah, das war hei in der Ah, Gruft. so, ja, nee, okay, ich ginn d'Quest of an da krieg ich da Ah, vielleicht ich nach wusste e nicht, wou bësse dat méi, ja. war. Ah, nee, du hues se dach erof. Nee, déi hei zwou nach net. Mär feelt nach déi wou ech do um Feld muss ofginn an da kann ech villäit déi aner Talenter och verdeelen. Gesäis de deen deen do un der Mauer sëtzt? Mhm. Preparéier mol bei deem, dann sees du mol déi aner Schungen. Wéi vill Todesritter hei ronderëm lafen. Krass. Jo, dat ass, dat ass och meng ech normalerweis soss keen aneren dee hei ronderëm leeft. So am Todesritter Startgebitt. Jo, et lafen halt vill Spiller hei ronderëm. Ass dat lo net duergaang? Ah dach, ok. Da maan ech déi lescht zwee op hei Nekrose, ne wat? Genau, Tina du och, Also 5 ne? op 5 op Nekrose dann. Wat mécht dat iwwerhaapt? Ah ok. Oh oh, schéin. Ok. Dir hutt elo nach eng Quest. Ja, ech muss déi do nach dran ofginn. Do Geheimnis. Ja, du muss. Da muss déi Schatulle mat Déngen opman. Du och Kéis, man net hë? Wéi? Du muss déi Schatull an denger Täsch opman. Okay. Sou, an da gräifs de sou laang Leit domadder un, bis dass se eppes verroden. Egal wéi eng Leit oder béis Leit? Ja, egal wéi eng Leit kanns de net ugräifen. An Tina, mär sinn déi Béis. Na. Ja, dach. Nach schonn. Schonn. Also ech sinn dee mam décke Kräiz iwwer dem Kapp, gell, fir dass mer eis net verléieren. Ah sou. Ech Ja. hunn ganz Zäit Also gefrot, wéi wann wéisou de deen e Guy, wéi wann Kräiz de um Guy de Kapp. Präbbel iwwer de Kapp, äh, iwwer de Kapp hält. Ja, mee da verléiere mer eis net mat all deenen Todesridder. Baby, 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 baby. Mike, mär sinn do. Ech sinn dee mam Mound. Dat gëllt fir jiddereen, och déi normal Awunner, ne? Oh nee. Oh, oh nee, dat gëllt net fir. Oh Gott, et deet mer leed, Madame, Madame, et deet mer leed, ciao! Dat gëllt just fir d'Zaldoten. Sach was! Deen huet mer näischt gesot. Dat seet mer näischt. Ah, ech hunn een. E schwätzt. Rede! Merkt schon, dass hien, dass hie schwätzt. Also einfach Dat kënnt just vum dem Auto, Joppe dat kënnt klappen. vum- Einfach nëmmen oppe kloppen. Jo, normal einfach mat Auto-Attack. Déi soen der scho wat s de wëlls. Se wësse wëlls. Oh, So. Ah, ah nee. Ech gemengt, hat mer eppes gesot. Ich reite zurück. Ich weiß net, ob dat do kéint natierlech och einfach se se quälen amplaz op d'Maul ze schloen. Mee dat mëss de jo. Ja, also wann se dobäi stierwen, hues de net vill dovun. Muss jo e bësse méi lues goen. Muss méi wéi doen an Wéi dat mëss du méi jo. laang daueren. Mee du quäls se jo mat deene Waffen. Ah sou. Jo, du solls jo och net freck man, du solls jo einfach Ah nëmmen op sou. Auto op se schloen. Ah sou. Jo. Ah sou. Ah sou. Alter, Na hoppla. Ey, iergendwann stierwen se awer dovun. Jo, Das, wann s de mierks, dass se äh, näischt schwätzen, dann äh, töte si. Mee hallo, hatt leeft fort. Mag dech nicht. Huet kee Bock gequält ze ginn, dat awer och näischt. Nee, hatt ass och gestuerwen. Madame, deet mer leed, dat, wann där mer näischt wëllt soen. Nee, dat geet net bei deenen. Muss och Ach so. kooperéieren. Ech hätt iech fir äert Liewe gelooss. Ech net. Wat dann? Sëtz dech op däi Päerd. Ha? Sëtz dech op däi Päerd. Oh, zéi der dat dach an deng Leescht. Zéi der dat eriwwer. Nee, du. Och an engem Kampf. Laber ech. Guck, do steet een. Heen do. Ah, gutt, da stierf halt. Nee, op de Géigner riets klick. Da brauchst du déi Zéi do. Déi. Den Autoattack brauchst du guer net, gell? Dat geet einfach iwwer Rietsklick. Tina muss nach vill léieren. Vill lernen, du musst, junger Padawan. Ja, dann äh, go, so mer da lo eppes. Gott. Taverne, Taverne, do. Ihr werdet mich töten müssen, Monster. Ja, dann stierf halt. Ass den Orbatz dann? Ass dee vläicht am zweete Stack? Dat soen der einfach näischt. Mike? Hm? Weess du wou den Orbatz ass? Ech sinn nach bei der Gruft. Ah, du bass nach bei der Gruft. Ech fannen de Wee fir bei d'Gruft net méi. Oh, Mann. Ey, ich ha hunn der bestimmt schon, schon 10 Stéck ëmbruecht. Nee, Déi nee, soe ass mer gutt. einfach näischt. Den Jeff op der Map gesicht. Ah, de Kéis ass mäi Stär. Oh. Ech wëll och esou eppes. Mee du hues Du hues eppes. eppes. Achso, ech hunn eng Mënz. Jo. Ja. Oder wëlls du de Stär? Ech wëll e Stär. Oder wëlls den Doudekapp? Nee, ech wëll eng e Stär. Hm. Dat ass süß. Ah, de Was Kéis mat kritt en dir? Diamant. Fitz- So, dann kommen sie. Jo, den Hodler, wo bass du dann? Ech kommen, ech kommen. Kéis, du wäers jo bal ee fonnt hunn. Du hues dat mat hinter Nee, den da so Linien. mer einfach näischt. Mann. Hinter den Linien. Ah, hei, stopp bitte. Ja, da so. Dann reen sie. Ah, ma, ah, ja, da, ah, ah, nee. Da gräift ee mech vun hannen un. Tina, hues du grad doriwwer gelaacht? Nee. Ech giff den Tom ni auslaachen. Wow. Gutt, ech kann, ah, lo kann ech op mäi Päerd klammen. Ech gi mëttlerweil pro Géigner wou ech kille geheelt. Nice. Salut, das Arian. Frënd vun der Sonn. Case, stierf net. Soll mer hei grad nach op de Case Nee, nee. waarden? Ja, hei waarden mer op de Case. Komm, mir waarden op de Case, bis ich net so. Lo dat mam Draach. Ass net ëmmer dat mam Draach. Tisch, du grad zwou Questen. Mike? Mhm. Zwou Questen. Wéi zwou Questen? Hutt der grad zwou Questen? Ah, jo. Okay. So, da lafen ech erëm erop, ginn déi of. Also, Mike zersteet einfach an, an dofir gesinn ech en dann net méi, gell? So. Scusi. Äh, wou sidd Dir elo? Ah, do! Okay, ech gesinn en net. Ech, déi Punkten do. Ja, Punkte sinn iwwer. Ja. Ech weess net, ze weess, dass mer hei op dech waarden. Ja, ja. Hues einfach Level Up gemaach? De Jukuku. Schwulen. Jukuku. Nee, Jukuku. A wat, dat lau leeft dann hei? Kann, kann hei net mol anstänneg Musik gespillt ginn? Oh. Bück dich hoch, dat geet, dat ass okay, kann ee maachen. Bück dich hoch. Schwuppsi-dupsi-du. Scho ass dann herno nach äh, vielen Darm gelaf. Äh, nee, ech mengen net. War okay, et wier nach schlëmmer, wann gelaf wier, wann ech net do sinn. Ma. So, gib mal. Moment, ich geh grad Zack, rüber. zack, nur noch mal kriegst du Schnittstecker, geil. Was will denn dann? Ech respawnen alle, dat kannst du bestimmt méi, sou wéi s du wëlls. Hues déi zwou Quests geholl, Case? Ah, déi waren och do uewen. Okay, ech hunn déi net gesinn. Huet elo nach eppes gesot? Ah, lo muss Nee, ech hunn, nee, ech hunn de Marker nach op der Map gesinn, awer. An d'Schlass. Okay. Schlösschen. Avanti Galoppi. Gitt der hin? Jo, der leeft lafen grad alleguerten an aner Richtungen. Ja, well mer eis en eens waren. Aufteilen! De Mount no. Mount no. Dat gesinn d'Leit ëmmer, wann ech mech bécken, de Mount. Ah. Ech si rëm frou, dat de Robin net hei ass. Deen hätt mech erëm en höhneschen Kommentar hei gelooss. Hünesch. Hünesch. Hünesch? En Huhnestier. Oh, schéin. Ech muss mäin anert Schwäert erëm ausrüste kommen. Jo, Ja, ech hat bitte. dat och bal vergiess. Ech hat och lescht Kéiers, wou ech déi Quest hei gemaach hunn, laang ouni dat Schwäert op eemol gespillt, well ech einfach net méi dru geduet hunn. Du hu mech gewonnert, dat ech keen Damage méi maach. Ass jo och nëmme ganz dezent dat Schwäert hei. Fällt bal net op. Ja. Nee. Dich hoch. Sinn der erop? Ah, doch, doch, oh, so, so, nix gesagt. Sinn ech kuerz aus den A verluer, si erop? Ja, ja. Ja, ja. Ah, So, sie ich bin kämpfen och hei, blockéiert. stehlen, ciao. Nach em rof. Wéinst hunn se d'Respawn-Zäit hei vill méi erofgesat. Ja. Huet jiddereen dat Buch agepak? Jo. Ja, Nee. geh mal lo ruf an de Keller. Ja, Nee, nee, nee. Keller. Tina, pack Tina Buch muss- an. Hä? Mit wéi e Buch? Mä dat respawnt ëmmer. Komm mal hin. Ah, das gönnt hei. Ah, do ass et. Ah, ja, das ist dat mam Stern. Do, e Buch. Hier lang. Okay. Ja, ich komm doch. Ich komm noch. Patrick? Ja. Ich bin hier. Ach so. Oh, Luder. Alter, wieso ginn ech da lo hei vun 3000 Leit erëm ugegraff? Sinn der 3, keng 1000. Ja gutt, du bass an hirer Festung, wat denks de dann? Ja, gesinn déi mech net? Ech weess net, kucken déi net, wéi ech ausgesinn? Jo, déi wëllen dech gern ëmbréngen. Wat gi mir da lo an de Keller? Wa mer dohi mussen. Ma. Ah. Oh, Ah, den ass natierlech och scho erëm geclaimed scho. Gott, hei sinn awer vill Leit. Ech hei kann erëm e Buch oder wat? Komm mir danzen nach hei ënnen. Nee. Danzt kee mat? Dach, hei do. Ah hei, do steet se jo. Ich habe d'Quest abgegeben. Wieso huet deen Ja. Level up gemaach? Wat soll dat dann? Ech krut Level up. Wéi? Oh, Ech mir och feelt, mir geschwënn. feelt nach e bëssen. Ja, nach ganz bëssele. So, boxt hei mech einfach an d'Gesiit hei, de Fullematti. Mach op. Muss, nee, nee, mir mussen nach hei bleiwen. Fir wat? Well, Tina, liefs. Quest. Nö. Ja. Bitte? Muss den verteidigen waren se. Ja. Oh, sie machen das schon. Mir si jo zu genuch hei, also ich war bis zu goen. Ah, du kommen dann noch. Oh, gut, die ignorieren mir einfach. Ja, ech hu grad meng Talenter. Mal des Blutes, geil. Runenheilung, geil. Das war zwar ein bisschen. Äh, Wallrotzkopf, ass dat hei? Ass dat hei, ne? Selwer Rotzkopf. Lo kritt se awer décker. Hof. Ja, wéi Tode sind an oh fuck. An hannert him een Dier schon zougemaach. Komm eng hin. Let me out! Tina, hues de Kapp gesammelt? Ma, ja lo. Maach dach kee Kapp. Ha! Ah! Wéi ee Level sidd Dir? 56. 56. 57. Ren! Awer méi un Todesritter hei erausleeft, gell? Wou gi mer? Mount no. Taverne. Mount no. Taverne. Stell mer vir, einfach um, Taverne. einfach um Päerd einfach seng rieseg Aschfuer an rauskuckt. Ëmmer de Mount no. Ah, Sie nennen dat de Mount. Gesäit net mol aus wéi Mount. dat weess du guer net, du hues deng nach guer net gesinn. Mengst Mir du, mussen ech dat, mir foppe mussen mal dat jo am emol Handy. kucken. Ja. Mir hunn ëmmer d'Arschquat. Boah, et geet och net besser haut. Tina, hues de deng Géigestänn alleguer ausgerüst? Deng blo Réng ugedoen. Ech hunn dat elo grad eréischt kritt, Mike. Kanns de mer wann schlift eng Minutt Fairerweis muss ech soen, Zäit huet Recht. loossen? Huet e grad eréischt kritt. Nee, du weess awer net, ob et déi Géigestänn vu virdrun net scho vergiess huet. Also, Nee, ja, okay, ja. hat ech Kéint net. natierlech sinn. Ech sinn hei top ausgerüst sinn ech. High-End. Hä? Dir hutt nur nach eng Quest. Jo. Jo. Hallo, do haben wir aber so Fragzeug. Ja. Äh, kuck, Eisenkiefer. Bei mir schafft een den heescht Kiefer. Was denn? Wo ass mein, mein Ork-Kolleg? Ass de Mond dran, ass de Mond. Hallo? Schmork? Ma ech scho gläich an d'Bett, ech si midd. Och Tina. Wat muss ech man? Ech weess nach net. Du Iergendee muss muss däi mer Kolleeg hei. ëmbréngen. Iergendee muss mer Wo hei. ass, wo ass mäi Ste Steet ee vun iech dran? Stinn einfach Leit dran! Ah, Ech hei kann ass de emol net. Questgeber. Se stinn dran! Mir Nee, mussen deen ass awer d'Lady bei mir Iendaps net. töten. Lady Ja, Iendaps. du bass jo en Tauch, du muss jo och den Tauch do hannen am Eck huelen. Jo, mee ech kann awer net mat deem interagéieren. Hm? Ech muss Ah, dach, lo Lady schwätzt er. Onis töten. Nun redet er. Bei mir stinn Ja, ech muss schwätzt halt- och net. Mee se stinn alleguer dran, dat sinn Aarschlächer! Ech kritt se net mol uviséiert! Du brauchst mol net Zara unzeviséieren. ëmmer ka flippen. Du hues Stimmungsschwankungen la muerte, gell? Mee wéi, wéi soll ech da sou mat deem schwätzen, wann se einfach dra Mee hie stinn? schwätzt automatesch mat dir. Ech verstinn déi Mat mir verfickte muss guer Fro kee net. schwätzen. Wisou muss mat där jidderee schwätzen a mat mär net? Hatt schwätzt hei mat eis, Tina. Komm dach bei d'Kräiz. Du bass genau sou blöd hei wéi ech. Huet scho geduet. Hallo? Wat? Ha, hatt do. Was? Ja, bleib mol ech do. Hatt do. En huet grad net mat mir geschwat, en huet grad mat deem niewendru geschwat. So, ich hab ihn getötet. Schon kurze Prozess gemacht. Cool. Kenny Quanix. Muss ëmmer vum Päerd klammen fir hei eranzegoen. Ech net. Oh, dout um Päerd, deen ass lo natierlech erëm vir. Da kann ech erëm waarden. Ach so, dat ass äh, okay. Muss ech lo waarden, bis jiddereen doduerch ass, oder wat? Ja, hei stinn einfach 5 Orks, déi drop waarden, dass déi hir Quest kënnen ofginn. An da schwätzt mat engem nom aneren. Mat engem nom aneren. An da stierft e rëm, da muss erëm waarden, bis e respawnt. Da schwätzt e rëm mat dem nächsten. An dat geet sou weider a weider. An e seet vill. Oh, ass dat Schäiss. Ech fannen dat do schéin. Ja, soll mer nach waarden? Ja, oder? Ass nach am Gaang ze skillen. Ech mengen, ech hu mech scho festgehäit, mee et ass net schlëmm. Tina. Ech Ja? man dat herno frech. Wat? Kuck mol, ech schécken där elo hei e Link. An da skills de dech dono, gell? Mhm. Voilà. Dat ass frech dat hei. Oh, ass dat do Schäiss. Kéis. Ja, schwätz de lo mat mir oder schwätz de rëm mat deem nächste lo? Nee, ech schwätze mat deem nächsten! Ech mengen, hie, ech mengen, hie versteet déi verfickte Fro net. Ech muss awer, ech hu awer kee Géigestand kritt oder sou, ne? Nee. Hie schwätzt einfach mat engem an da muss e gekillt ginn. Da schwätzt einfach per random mat engem, ne, deen do grad steet, ne? Jo, ka sinn, dass, dass da einfach, dass deen éischten, deen e killt, dass et da fäerdeg ass, ne? Nee, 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 en ass scho puer mol gekillt ginn, ne? Mä, mee du muss e killen. Du muss, du muss séier maachen. Ja, du muss einfach drop klicken. Nee, nee, en en erwähnt, ech kann e guer net, ech kann en net killen. En erwähnt mäin Numm jo och net. Na, dee Schwanz. Dat ass zwar frech. Dat ass wierklech frech. Also dat do kann nach laang dauern, well et kommen dauernd Orks no. An ignoréieren mech einfach gekonnt. An dat nennt sech Kolleg. De Kéis steet einfach niewendrun. Hallo? Ha hallo? Ja, ech gesinn se net mol. Se stinn alleguer an em. Mee da stell dech och an en. Oh, ech gi mol eng fëmmen. Ech gi meng Fläsch opfëllen. Dat bréngt näischt, virdrun huet en hien ugeschwat, deen am wäitsten ewech stoung. Bon, E bonne ka mech Chance, einfach net leiden. Bis gläich. Ja, dat ka jo nëmmen nach eng Éiwegkeet dauern. Wéi? Nee, merci. Ja, ja, komm lo, schwätz, schwätz dach wann ech mat mir. Um die Sache zu Ende zu bringen, ja? Ja? Ich will wie ein Ork sterben, ja. Nume! Nume! Du hues dach eréischt mat deem geschwat! Allen ass dat e Schäiss. Nee, ich kann's ja net ugräifen, putain. Ech muss einfach drop waarden, dass er mech direkt uschwätzt, ne? Stinn hei 5 Orks ronderëm, 5, 6 Orks ronderëm, déi genau d'selwecht all ausgesinn. Case, wéi ass et? Stinn nach ëmmer hei. Joe, has du och? Has du net och en Ork? Also éischtens has du jo eng rëmmen. Ah ja, okay, ja, schon Nee. Komm, los, hier, los mech et doch einfach sinn. Ich kann net kucken. Oh! Oder man ich irgendetwas falsch? Ich muss aber wirklich warten, bis du mich uschwätzt. Wéi gesäit aus un der Front, Kéis? Nach ëmmer näischt. Ech weess firwat déi esou laang gebraucht huet fir déi Todesritter Quest. Nee nee, do do hat ech och Déngen. Do gouf mat mat engem Tauren, do goung et jo och méi schnell. So, Moment, jetzt wird's eng. Moment. Okay. Ech hu mech verstoppt. Ech hu mech verstoppt. Ei, ei, no ja. Ech sinn hei iwwerfuerdert als Tauren. Ech stoussen ëmmer mam Mir Kapp kënnen- widder de Plaffer. Keng Ahnung, kënnen déi Leit, déi villäit d'Quest schonn hunn, net einfach weidergoen? Lo ass hei schonn een zweemol ugesch ugesch ugeschwat ginn. Ech drénke mol eppes. Bréngt zwar näischt. Oh nee, ja. Drénk mol eppes. Wëll deen nächste mat mir en Duell maachen? Ech si mol nach hei nach also also nee, ja. Emiko, Emiko, ech wëll ganz gären. Krut jo awer och kee Questgéigestand dofir. Nee. Ech liesen de Questlog eng Kéier duerch. Ja, also esou komme mer haut net virun. Nee, dat do nervt och. Du schwätz ja iwwerhaapt kee méi un. Bass du sécher, dass du iwwerhaapt noch bass? Hä? Bass du sécher, dass du iwwerhaapt noch bass? Ja, ech muss Dat do war den just- Eisenkiefer ëmbréngen, deen sëtzt hei. Ja, gekommen, um die Sache zu Ende zu bringen, was? Ja. Ech och! Ah, Will Bula! Will Bula! Will Bula, ma Köttbula. Ah! Hien huet heiansdo e bëssen eppes vum Andreas vu Frauentausch. Ah! Jo, Kanner, ech sëtze mech esou laang, ech soen iech wéi et ass. Kënnt eng Kéier kuerz hei Tut mir leed, erakommen. dass dat do lo, dass dat do lo dauert, mee dat ass jo. Kommt wann ech eng Kéier bis hei eran, mir mussen eng Kéier matenee schwätzen. Also, ech fanne jo, de Kéis ass grad dee schwächsten an der Grupp. Mir brauchen en Dass d'Stüll Ersatz. ënnert där net zesummebrécht. Mir brauchen elo en Samy, wéi Ersatz. sëtzen déi aner Mënschen dann hei drop, wann se duschen? Kuck, dobaussen ass den Emiko. Ech komme guer mat der Féiss un de Buedem. Sou. Ech och net. Komescherweis. Kuck, dobaussen ass den Emiko. Oh, looss mol fort. Ja. Oh. Ah, awer och den äh, Kannst du Tarasch. einfach den Zwerg ëmbréngen? Kuck, den Bei deem, Tarasch. bei deem steet keen. Den Tarasch, Schei- deen ass scho weider. Mat deem kéint mer elo matgoen. Geht das in der Gruppe? Ja, dat geet an der Grupp. Ja, mee nëmme wann s du och en Ork bass an och den, den selwechten Ork muss ëmbréngen. Wéi der Ja. ja. den eenzegen Ork bei eis an der Grupp si, geet et net. Ja, mee dann géi aus eiser Grupp eraus oder schléiss dech do enger Grupp un. Schlau, gell? Ja. Schon erëm de Wheelbulla! Wieso schwätzt den Ike am fucking Wheelbulla un? Boah, ech gi schon an d'Bett, gell. Dann géi aus der Grupp eraus a lued deen an eng Grupp Ja. an. So, dee wier mer lo lass. Dat war de Plang. Dat si sou fies. Wer den Bullen reißt, spürt seine Hörner. So. Das Problem mit diesen Horde-Charakteren ist, dass es ihnen an Kultiviertheit fehlt. Hier geht's zur Sache. Hues du nach ee geschoss? Ich könnte wirklich einen Kaugummi brauchen. Ja, ihr habt schon richtig gehört. So, elo si mer zu 5 an enger Grupp fir déi blöd fucking Quest do ze maachen. Dat gëtt et dann net. Oh, pardon. Tja, mir stinn elo zu 5 hei. Misst jo elo klappen. Was heescht, deen huet ofgeleent? Mir sinn zu 5 an der Grupp. Wéi vill Leit wëlls de nach an d'Grupp alueden? Ma Raid op. Steet zwar zu 4 Schwamm. Nee, mir stinn nach ëmmer hei zu 5. Dat muss jo awer elo klappen. Elo kënnt einfach ee random derbäi. Iergendee vun eis 5 muss elo ugeschwat ginn. Ech ginn offline. Ech ginn einfach offline soss. Oh hei. De Marosch. De Marosch wëll sech eis uschléissen. Oh, de Puchu kënnt. Mir hunn en neien Ork. Ja, ja, ja. Mir hunn en neien Ork hei fir eis Grupp. Ich will wie ein Ork sterben. Ja, bitte schwätz deinen Numm aus. Puchu! Den ass bei eis an der Grupp! ah, dach. Oh. Puchu! Puchu! Oh, ech dréin duerch hei. Ech eng simpel Quest. Who the fuck is Puchu? Nee Tina, wier gutt wa mer wéinst déi Todesritter Quests lo hei nach fäerdeg hunn. Ja Tina, et ass lo mir, et ass lo mir. Hoffen ech. Ech hoffen dat dat an dem Grupp klappt. Et hänkt schonn erëm nëmmen um Kéis. Ja, et klappt an der Grupp. Dës Kéier kann ech awer näischt dofir. Du kanns ni. Et klappt an der Grupp, well ech hunn et mam Tina gemaach. Ja, ja okay, dann ass gutt. Tina säin Numm gouf gesot an ech hunn d'Säit zerfacht. Ah gutt, dat dat ass gutt, dat et dann an der Grupp awer klappt. Wéi klappt nach een an der Grupp? Dat klappt awer och just wann ech e loote kann. Du muss en net looten. Et huet net geklappt. Äh, hab den Kill nicht bekommen. Alter, dat klappt net. Ech hunn de Kill awer kritt. Ja, a bei eis huet lo net geklappt. Hm. Ah! Stell de Wecker a mëss dat matzen an der Nuet. Ah, nee, dat, dat kann jo net sinn, dat déi so eng, ah, dat, ah, ech weess net. So eng domm Quest einfach. Soll mir net alt weider goen, well d'Tina wëll mécht jo dann d'Quest weider. Also. Ja, maach dat. Geht weider. Wat? Nee, ech kann nach waarden. Wéi? Ja, mee nee, wann dee lo nach eng hallef Stonn brauch, mir musse jo awer nach puer Quests maachen, déi ass jo lo nach net Ah, direkt mä ech fäerdeg. schwätzt lo grad nach eng Kéier. Wann Komm. dat lo ass, da kommen ech bei iech. Komm. Moment, ech meng meng Musek erëm un. Mound, Stär, Kräiz a lass. Yeah, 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 dat ass e gutt Lidd, dat lauschteren ech. Yeah, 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 yeah. Oh, mir mussen eis verkleeden. Ah jo, alte Bam. Dir hutt déi eng Ui. Quest do, ne? Ja, mir hunn déi eng Quest do. Bitch! Äh, hat Bitch genannt. Nee. Oh, also ech schwätz erëm net mat mir. Ech sinn am Bam hänke bliwwen. Jo, bei mir war och, also iergendwéi de Bam war iergendwéi. Oh, danke. Danke, Anke. Okay. Ah, Hab mee alles. nerv Hei mech looten. net. Tina, du musst looten hei. Sou, et huet geklappt. Tina. Hä? Ja, ech ginn hei attackéiert. Ech kommen, ech kommen! Hei muss de looten. Ech maan ni méi een Ork hei als Todesritter. Ni méi. Dat war déi lescht Kéier. Da muss mer jo bal erëm alueden an d'Grupp. Oh Wann der Mann. wëllt, wann Shift. Fir fäin. Ech ginn nach meng Quest of. Ah, der sitzt heibannen. Richteg. Ass nei. Steet dee mat sengem Päerd am Gebai. Du bist mam Päerd d'Trap eropgelaf, mer huet deen an de Klimpi getéitscht. Hei steet de Puju. Puju? Nee, war awer bei eis an der Grupp, mee ech konnt se awer net. Äh, Déi huet och lo dee Überfall am äh, wat och ëmmer. Ja, nee, mär si scho weider. Lo, nee, lo seriö, oder? Ma ja, Mär si scho weider. mir soten dat dach virdrun. Ah, putain, ech si grad ugegraff ginn. Ah, ech hat gemengt, déi hat awer gewaart. Wéi? Nee, well ech jo sot, äh, Ja, dann maan ech déi Quest nach schnell. Hm. Tina, du muss eis hannendru, gell? Ja, ja. Dauert elo souwisou net méi all ze laang. Ja, ja. Fannt Dir dat net verdächteg, dass mär esou en déckt Schwäert hunn? Nee. Oh, Talenter verdeelen, Talenter verdeelen. Talenter schmalenter soen ech ëmmer. Ah, elo sinn ech de Bam. Richteg. Muss schon erëm zrécklafen. Jo. Oh, es hat e gelaf, geleefs hei. Gelief, gelaf, geluufs. Geluufs. Seid gar kein Baum. Seid ja gar kein Baum. Corona Kana Robokaderna. So, fäerdeg. Laf dach do eran, du dommt Dëppen! Oh, ech komm. Okay. Ja, natierlech. De Bundestunnel. Oh. Ist awer wierklech voll hei uewen, ha. Dat gitt dir dann nach all sou aus an ech net méi. Wat ass denn do geschitt? Ma du kriss déi lo eréischt. Ah, okay, dat war einfach hier, okay. Ah, lo musse mer erëm erop an, an, an eis, an eis Dings. Ja? Ja. Komm, Spit. Ah, an der Todesbresche, jo. Jo. De Mound no. Mound no. Wo dat Schwert, wo ist dat Schwert dann her? So. Sou lues kéint een dat awer scho léieren, dass een sech dohin teleportéiere kann. Jop. Wat lauschtern ech do? Mir hätten och einfach kéinten eis an d'Festung Ah, teleportéieren Mark an dann Knopfler. eroffléien. Ja, se hätten och bei Herr der Ringe kéinte mat den Adler. Äh, Mee kanns du dech dann teleportéieren? Ma do war hien huet e Portal Ah, opgemaach. hien, ah, okay. Ah, hien hat déi gemaach. Äh, maja, wann s de d'Serie kucks, da kriss de ganz genau gewisen, wat mat den Adler passéiert wier, wann s de einfach direkt dohi geflu wiers. Déi wieren einfach direkt erkannt gi wahrscheinlech, ne? Nee, jo, jo. Well Mordor hat, huet jo iwwerhaapt keng Arméi do sto gehat. Ja. Da hat se missen ofgelenkt ginn. Maach mol e bësse Krich an da fléie mär erop. Hat een sech plakeg dohi gestallt a gedanzt an hat da gekuckt. Juhu! Was denn da los? De WoW-Danz vun de Mënsche gemaach. Ja. Soll ich sie noch mal ablenken? Reine Luft. Hei, Ech hun de Film virgëschter gekuckt. Die Luft ist rein. Ja, ja. Schon lange nicht mehr gesehen. Leider. Es ist nicht an uns zu hinterfragen, nur zu handeln. So, ech déi pornogeil Schëllerblieder hei. So, Tina, Talenter léiere goe, gell? Denks du, Ja, ja. Oh, déi si wierklech schéin, déi Schëlleren. So, da maan ech mir hei op Frost. Frostpräsenz, Tina, hëls Frostpräsenz, ne? Äh, da sees mer, sees mer herno nach eng Kéier mat den, äh, mat den Oh jo, Skills sécher, an sécher, Skills. sécher. Äh, wou muss ech déi, wou muss ech déi ofginn? Wat ass dat do elo? Ah ja, okay, schwarze Festung. Ja, dowéinst sot er mam Porten, ja okay. Dat ass e bëssen domm. Kanns och stierwen, ja. Cool. Okay. Ruckelt et schon an bei mir, halt op. Es ruckelt und zuckelt. So. Oh, ech kréien nach keng nei Attacke. Ah dach. An eng Kéier erof, ne? So ist es doch. Ja. Steht en Uertes do. So, komm, ech maach mol automatesch reiten an da liesen ech hei mol Todesbrecher ass meng ënnen, ne? Wat? Todesbrecher ass ënne, gell? Ah, jo. Alright. So, lass mam Draach, Leute. Ech komme grad erop geflunn. Ech hu elo keng Zäit, ech muss d'Quest Quest fäerdeg maachen. Hei d'Fläsch opschloen. Oh, wéi vill Leit hei grad mam Draach fléien. D'Spill duerchgespillt. Hä? Wéi mécht een dat? Wéi mécht een dat? Du musst Ma d'Horn drécks benotzen. een op der op der Tastatur. Du musst d'Horn benotzen. Nee, du muss een op der Tastatur fir ze schéissen. Der Todesblitz do. Ah, dat ass schon. Jo, an da flitzt de ran an an hir Festung. Ah sou, an hir Festung. Ja, an da schéisst de se och Lichkönig, wo seid ihr? Nee, Moment, wou muss ech hifueren? Här! Nee, an d'Festung. Dem Kräiz no, Tina. Oh, ech si midd. Oh, ech muss ee frupsen, ech hu kee Mana méi. Okay, ech fannen de Lichkönig zwar och grad net. Wéi, du fënns de Lichkönig net? Ass dee groussen um Steen. Ass deen uewen? Ganz uewen? Féiss an der Todesbresche. Mee jo, ech si grad do, mee ech fannen e grad net. Scroll mol bëssen eraus. Oh Gott. Ah, du muss hifléien. Muss ech e Flugmount huelen, ne? Wahnsinn, also een. Ah. Todesbresche. Ne, das ist schwarze Festung, ne? Du gëss et éischt eng Quest op an der schwarze Festung, da misst du erof an d'Todesbresche. Ah, oh, entschëllegt. Entschëllegt. Ja. Alles net gesond haut. Ah, du ass se jo. Senger Ramp. Sëtzt hien am Rollstull, dat hien op enger Ramp muss stoen? Also an deem Saz sëtzen am Rollstull, wann en op der Ramp muss stoen, hues de schonn. Nee, ech hunn och lo scho Leit gesinn, déi. Déi am Rollstull stungen. Nee, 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 déi e Rollstull zwar haten, awer trotzdem, wa se stoe konnten, iergendwou net och stoungen. Verstees, wéi ech mengen? So Leute. Mhm. So. Gutes, was geht ab? So, okay, wie viel ist du? 26. Ja, komm. 29, Ich platz noch ein bisschen mat. Da war mir die Drachen einfach hinten halen. Kéints kéint d'Spill duerchspille sou. Ich weess et awer Ich net. glaube nicht, Tim. Maan awer och Ja. net esou vill Damage. Nee. Ech just nach so eng Ah, 30 K Balliste. awer. 91. Okay. Vergiess net, dass du och Ah, das Katapult fährt hues, du Timo. Ja, ja, Wat ja, ma? ja, ich weiß. Ja. Die sind schon fertig. Nee, du Weess du- Gebiet ass lo fäerdeg. Wo bass du, ne? Ja, kënnt just nach déi rieseg Schlacht do. Ja, da komm zeréck. Müssen wir wéi? Ech hëllef dem Kéiser nach Tina, so. komm dach zeréck. Du mengs déi rieseg Schlacht, wou mir grad maachen, déi Schlacht? Nee, kënnt nach eng. Wous de vill niewendru stees. Sou kann e. Sou, Ballisten nach 5 Stéck. Ah, du. Si hues de Holger. Ja, ja. Zal Zaloten hunn ech a. Bass du um wéivill zeréck, Tina? Bei mir gëss de hei als statesche Punkt ugewisen. 4. Wat ginn ech ugewisen? Als statesche Punkt. Ech hu kee Mana méi. Ech fléien zeréck, Kéis. Oh, okay. Nee, komm, ech rissen. Ja, ech muss och nach Mana op, op ech brauch och nach Mana, mee komm, ja, du hues Recht. Komm mal, Martina. Jetzt zeig ich dir was. Ciao! Oh, wat feelt da lo nach? Ech hu gemengt, ech hätt se. Ah, nach 10 Zaldoten, entschëllegt. Oh, 10 Zaldoten, dat geet. 3. Alter, scheiß Mana, gell. Mir müssen doch lo all hunn, ne? Oh, Merd. Nee, mir fehlen nach 3. Ich bin hängen geblieben. Ah, da friessen ech se halt. Ah, Mann. Ech ech killen der die ganze Zeit. Kriegst du déi oder net? Nee, ech krut lo grad kee méi. Putain, ech stierwe bal. Ech kann awer lo. Ech ka ballern. Ah, ech si fäerdeg. Ja. Dat ass mer awer lo net ugewise ginn. Ech fléien hei déi ganz Zäit mat der, fir der ze hëllefen. Mee jo, mee dat ass mer lo net ugewise ginn. Normalerweis gëtt dat och ugewisen. Gëtt et net ugewisen oder gëtt net ugewise ginn? So, wou reits du hin, Mike? Mee ja, Quest ofginn. Irene, Huet en sech verridden? Ass der dat schon opgefall? Ah, hei. Ah, merci fir d'Talenter. Dann kommen se mit. Nee, da sprang dann net den ja. Und das bei du hinner reide jo gell? Mike. Hm? Muss jo du hinner reide gell? Jo jo. Okay. Komm Kees. Kommen! Här X. Dat do dauert lo e bëssen, Tina. Ähm, als Todesritter kanns nëmmen nei äh, Attacke léieren, wann s heihinner erëm kënns, ne? Mm, ja. Ja, muss Ja, dowéinst hues du dat Portal. Denzel zockt. Ede live. Oh, ech hunn den äh, richtegen Helm nach net ugedoen. Tina, hues du deng Ausrüstung alles ugedoen? Mm, ech hunn den Helm nach net. Ech hunn den Helm och nach net. Äh, dach. Ech hunn en net ugedoen. So, Tina. Den Florentin spillt WoW. Hei eemol d'Schwäert huelen, wann s de wëlls. D'Schwäert? Ja, Schwäert ass cool. Oh, dann hat mer Chance. War mer zu engem gudden Zäitpunkt. Oh, natierlech. Dat heescht, mir si fäerdeg fir haut. Ähm. Tja, mir schon mal Moment, wieso, wieso können die, wieso können die do schon all Portaler machen? Nee, si mega midd. I'm very, very müde. Ass nach wäit. Ech weess et grad net, ech Wieso reiden kënnen déi do einfach, schon ech all maachen Portaler ënnerwee meng maachen? Dénger. Oh, komm, mir ginn zeréck, Tina. Bist du ënnerwee? Ech maache grad ënnerwee meng Talenter. Oh, oder kënne mer hei fléien? Ah jo, richteg. Ah, egal, komm. Iergendepes hunn ech verpasst, fir iergendwéi Portal kënnen ze maachen. Ja, mir mussen awer lo enk an d'Haaptstad hin an da gees de däin Glyph kafen. Ech maache meng Talenter herno. Ah ja, Glyph kafen, richteg. Mat dem Go genau esou vill Gold kascht, wéi s du hei kriss. Ah, an däi Schwäert verkafen, Tina. Wat net, äh, wat net seele gewonnen ass. Ech wenn ech net denk. Dat ass net seele gewonnen. Äh, hei huele mer jo keng Quests, oder? Nee. Oh Kees, mir si voll falsch geridden. Ah nee, mir si richteg. Ja, mee hei si mega vill Quests, wat ass denn hei lass? Ja. Ah nee, déi sinn net do. An dem der an dem Moment wou mir grad sinn. Ech meng, mir si wierklech voll falsch geridden, gell? Nee, weider hei, hei. Weider hei! Du hues der och do. Ech hu Äh. Quest-Helper. Ah, ja, nee, nee, hei ass richteg, jo, hei ass richteg. So, eemol erop, Tina. Mir mussen och op eist neit Schwert musse mir eng nei Rune drop setzen. Äh, ja, Zweehänner huelen ech, also d'Schwert. An dann? Äh, meldet euch bei Hochlord Darion Morgan, falls ihr überleben sollt. Äh, wo ass deen dann? Ech kucken eng Kéier, jo. Ja, et kënnt dach elo déi riseg Schlacht hei, ne? Hm? Hm? Wat bass du, Mike? Ech weess grad net, wou ech Wo sinn da lo hei Mann? Nutzt das schwarze Tor. Ah, okay, ah, ja, okay, hei riwwer Sag reiden. mol, äh, Du hues erkannt, jo. Oh, mir hunn. Oh Gott. Mir hunn d'Fäegkeet kritt. Géi an deng, géi, géi bei deng Fäegkeete kucken. Mir hunn d'schwarze Tor kritt. Mir hätten net missen zeréckreiden. Muss eng Kéier d'schwarze Tor benotzen. Oh, ech war e bëssi blind. Moment, wat hu mer kritt? Kuck bei denge Ah, mir mussen hei Fäegkeeten waarden, an dengem mengen ech, ja. Fäegkeetebuch. Talente und Fähigkeiten. Zauberbuch und Fähigkeiten. Ah, do, schwarzes Tor, ja. Okay. Muss ich da lo hin? Ja, einfach eng Kéier duerch dat Tor. Äh, da man ech halt meng äh, Dinger nach. Meng Talenter. So, lo musse mir hei. Ah, do muss mer déi Diener hei killen. Oh, nein, voll. Natierlech muss mir elo erëm déck laang hei waarde bis dee Schäiss ugeet. Ach, gi Leit, déi musse schaffen. Ech net, awer. Alter, 22 Talentpunkter ze verdeelen. Da kann doch elo net einfach ugoen. Ech hunn der de Link mat den Talenter geschéckt. Ja, ech weess. Ech hunn der elo nach 10. Léiss mech déi dann elo enker verdeelen, ier mer weiderginn. Ech si schonn uewen um Kämpfen. Oh jo. Ech hoffen, ech verdeelen elo näischt falsch. Dat ass peinlech, dat do. Hunn ech nach een? Dann ginn ech deen nach op äh, schwarzer Seuchenbringer. Voilà. 5 Minuten bis die Schlacht um die Kapelle beginnt. Oh, okay. Oh, oh, oh Geist freilassen? Was war dat da lo? Mir stounge schlecht. Mee wou bass du dann do uewen, Mike? Alter, mir sti Ja, wierklech um Kämpfen, schlecht. hues deng Ech Quests stierwen ëmmer ofginn? erëm. Wéi? Hues de deng Quests ofginn? Ja, ech hunn d'Schlacht ëm déi schwarze Festung. Mä dann kënns de, gees de iwwer dat Portal erop an da kills de alles wat der iwwer de Wee Ja, leeft. Blau, komm mat dengem Geescht Mä dohin erop! an da waarts de bis déi Schlacht ugeet. Nee, virdru sinn ech erëmbelieft ginn vun enger Walkür. Ja. Oh, ech kann den Helm net änneren, wann ech dout sinn. Was ass dat da fir eng? Nee, halt der op! Du geht da net direkt um. Oh, putain. Ja, dann bleib ich mam Geescht do stoen. Wat hältst du dovun? Also ech krut mech grad aus den Féiss gezunn. Du musst dech halt mega wäit um Eck op de Maximum musst dech eréischt do erëm beliewen an dann leefs de voll Spin einfach. Mee du hues dach, du hues dach dat Portal do vir scho benotzt. Stell dech op déi liichten Plattform an da kënns de rop. Ech muss 30 Sekonne waarden, bis ech erëm erëm ka beliewen. Dat war lech, ass, ass dat vill méi einfach Kënns mol gaang. hei bei mech, hëllefs mer mat deem hei. Geh weg. Ah, da muss man bei hee lafen, ne? Elo schon. Ah, okay. Oh, ech pullen hei esou vill Géigner, gell. Komm hei bei mech. Nee, ech ginn hei ugegraff. Mee da komm dach bei mech. Ah, dat ass wierklech keng gutt Quest, dat hei. Ja. Okay, wann s du net bei mech wëlls, da kommen ech eben bei dech. Ja, mee hien huet dech ugegraff. Ja, mee hei gräift dech alles un. Kill een. Ah, du bist ja grouss. Ech lebe noch. Ey, ey, ey. So net. Esou vill Liewen deen do. Dauert zwar e bëssen dat do elo, ha? Zwou Minutte steet uewen. Hunn ech virdru gesot. Ah, do steet et, jo, okay. Jo, wéi vill muss der nach killen, Tina? Kee méi. Ah, mä dann komm. Oh, du Schwéngshatt. Mech zeréckgezunn. Dir hat méi Chance mat där Quest. Där sidd direkt ukomm, wou d'Quest um, äh, Wou se wou fäerdeg d'Schlacht war, jo. um Gaang war. Ja, okay. Todes. Dat hat ech och lech Kéiers. Hätt ech där net gehollef mat deem schäiss Draach, dann hätt ech se och elo fäerdeg. Ja. Dat ass wéi ëmmer, Chris. Sou. Ja, auf nach Orgrimmar. Kéint sinn, dass mer lo mat faulem Geméis an Uebst beheit ginn. A bespaut gëtt. Kommen Sie. Buh! Wir brauchen de Segen. Du Lusche! Ja, ja, deemools an Trall nach äh, Guck Tina, wéi Orgrimmar ausgesäit. Ech hunn dat aalt Orgrimmar echt net gären, dat ass esou kacke. Bon, mee deemools war ech et gewinnt, do huet et mer och nach gefall. Ne? Dat neit ass e bësse méi iwwersiichtlech. An dann awer sou Stied wéi Eisenschmiede, äh, déi ginn ni gewiesselt. Do ännert ni eppes. Ja, do ass jo och näischt Story-Relevantes geschitt. Ah, gutt, kanns ja, ja, nee, an et halen sech och net all ze vill Leit do. Hua! Oh, nee, falsch. So. Déi aner Quest do net unhuelen, ne? Just ofginn. So, hei vibréiert alles. Was dann hei? Dir hues lo keng Quest, also. Das ist richtig. So, nun enke duerch d'schwarze Tor, Tina, enke zeréck, well mir hunn nach keng Runen an äh, kënne mengt nach Fähigkeete léieren. Ja, elo komm. Ah, dee Flugpunkt hei huele mer elo mol. Ah, mussen nach eng Kanorgé maachen. Vergiss d'Glyphen ze kafen, dat hätt een awer direkt kéinte man. Mike, ech mengen du kënns mol net op. Ech muss just iwwerliewen, ne? An dass dat. Oh, schon nach een Talentpunkt verginn. Ech muss och keen ugräifen. Nee. Ging natierlech méi séier goen, wann s du och eppes mëss. Nee. Ui. Nee. So. Lo eng Kéier. Ah, an d'Run schmieden. Eng Kéier rop, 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 rop. Lo schmieden wir eng Rune. Einmal die Runen schmieden. Ma mat denger Fähigkeet Runen schmieden, Tina. Du notzt deng Fähigkeet Runen schmieden, da stellst du dich bei d'Runenschmiede an da schmiedst du eng Rune. Ne? An da mäi Schwert oder wéi? Ja. Oh, dat wat ech ausgerüst hunn. Jo, am beschten. Well eent wat s net benotzt, brauchs de keng Runen ze schmieden. So, kommen se mit. Du gi mir dann eng Glyphe kafen. Totenerweckung, eng Scheeschdéng. Flupp. Ech weess och grad net méi wéi déi Glyphe heescht. Ass dat grad däin Eescht? Nee, fir, ja, fir herno. Wahrscheinlech Ghoul. Wéi ech et einfach grad gesot hunn. Ech hunn grad net, ech hunn där elo net aktiv nogelauschtert. Ja, ja, ech mierke schonn. Du well s mam Tina geschwat hues. Oh merde, mir hätten de Ruhesteen hätt mer kéinte setzen. Ok, da fléie mer an Unterstadt, dann ass et esou. Do ass och en Auktionshaus, dann hu mer do d'Totenerweckung. Wéi laang dauert déi? Bis uewen. Lénks, Äh, lénks, déi. lénks. Ah, verbleibende Streitkräfte des Lichts, okay, déi 217, déi do erofticken. So, dann kafe mer déi Glyphen an a maache mer aus. Oder wëlls de d'Scherbenwelt nach séier fäerdeg man? Nee, nee. Nach séier fäerdeg man. Ja, ah, et géif zwar eng bis mar de Moie ginn. Oh, bis mar de Mëtten. Dann bass de nach net fäerdeg. Ech fühl mech grad liicht verarscht. Nee, awer wäit genuch villäit fir. Äh... Wat, du fills dech verarscht? Jo. Wisou? Si huet iwwer mech gelaacht. Nee, si hunn iwwer mäi Witz gelaacht. Ja, Tina, säi Witz. Ja, iwwer meng Witzer laachen ni een. Scho laache mer. Wousch, wisou? Tina, bass e bussi midd? Wéi si wéi d'Wieder mar gëtt. Ech hoffen d'Wieder gëtt gutt mar. Wisou? Ech géif gär spadséiere goen. Wier gutt wann Ja, elo d'Wieder schonn gëtt dämpert gutt. ass. 16 Grad. Dat ass gutt. Dréchen, An dat ass méi wichteg. jo. Oh, dat ass gutt. Kanns du An um bis, eng bis an Auer gëtt d'Éislek d'Sonn trëppelen. raus. Jo, ech ka sinn, dat ech och iergendwou hierfueren. Ka jo net sinn, ech gi jo net hei spadséieren, dat ass jo léif. Gi mam Wéi? Papp Vun spadséieren. Uewerkuer bis an d'Éislek. An ab. Mee Tia, weess wat de Papp fir Marsch drop huet beim Spadséieren? Dat ass verréckt. Kéint op Kéis, da Bieles steet erëm mat der Schlëss spadséiert virbäi. kommen. Ja, hei den Wheelbulla an den de Puju steet och do! An den Numi! Mann! Puju? Och de Wheelbulla, deen ass och zweemol, dierft och zweemol ugräifen. Tschö. Oh! Oh, dat ass jo mega wäit. Ja. Hellwalker, béis. Oh. Si frou, dass mer net missen ze Fouss goen. Oh, ech wëll an d'Bett. Hei Tina, déi lescht 10 Minutte wäers du elo nach packen. Na. Oh. Wou stees du dann? Ah, do hannert mer. Cool, mat Quest, déi ginn da souguer alleguerten d'Versammlungssteng ugewisen. Ass jo frou, dass mer déi Flugpunkte schon all haten. Wat, hunn ech nach keng nei Schëlleren? Ah, hei sinn se. Oh, da bleif, da bleiwe mer och hei, well da kënne mer direkt, da kënne mer direkt nächst Kéier erof an d'verwüstete Lande an dann an d'Scherbenwelt. Da si mer direkt um richtege Kontinent. Hues du gefrot, firwat s de d'Schëlleren net kanns undinn? Nee, ech hat se net un. Ah, okay. Mä hei war och lo nach een, deen, oh, de Puju, deen huet och den een oder aneren net un, äh, d'Schëlleren net un. Ja, wéi vill Todesritter hei stinn. Wahnsinn. Lo si mer bal do, Tina. Was ist das heute? Silberwald. Ja. Okay. Sorry. Ah, nee, ist net de Nee, Silberwald. Quatsch. Quatsch. Dauert einfach éiweg. Das sind westliche Pestländer. Scho deet mer leed, dass déi fir mech lo es missen, äh, wéinst mir nach eng Kéier missen Zug maachen. gewinnt. Ech hat och lech Chance, ech sinn och grad komm, wou se fäerdeg war. Ah, ja, ja, ja. Ja, ja. Tina, Lorderon. Lord, Lord, I'm Lord. Lordaeron. Ah. Ah. Ey, lo gesinn ech den Zeppelin virum Nordend. Hei flitt e jo. Wieso ass dat lech dann net komm? Kann net sinn, dass dat esou laang dauert. Rührend. Der Lischkönig. Vläicht war den Zeppelin och a Reparatur, et weess een et net. Hm. Tina, mir haben bal gepackt. Tina! Ist bal do. Tina! Psst! Psst! So, wou kann een dann hei nach méi säi Runenstein setzen? Dass mer wéinst deen, dass mer wéinst deen Teleport hunn. Am Gasthaus. Merci Jo. Gären. Nee, ech mengen, et ass op der zweeter Etage an der Unterstadt, hues de dat esou klengt Gasthaus. Ja, Dass do, wou d'Bréifkëscht virdru steet. Iergendwou steet dat. Ah, Nei, ja, huelen ech déi Quest hei un? Nee, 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 huel lo net einfach random Quests hei un. Weess scho net. Dat sinn der vill. Ah, do, dohannen. Komm lo mol mat. Kommen Sie mal mit. Tyrion! Emol hei. Was ist? Fürchtet die. Ah, So, schwätzen wir mit him. Eng Kéier Rietsklick op heen. Brutus! An da mësst de Ich möchte dieses Gasthaus zu meinem Heimatort machen. Tschüss. Hin an hier, So. Flay, wat ass dann hei lass? Da kënnen mer eis mat eisem Runenstein da no dohinner teleportéieren. So, kommen Sie mal runter. Kommen Sie mal mit, kommen Sie mal mit. Und dann gehen wir hier hin. Naja. Hier hin. So, dann schwätzen wir mat him hei. An dann, an dann, mal kucken, ob ich et esou fannen. Totenerweckung. Bro. Ja, Glyphe Totenerweckung. Perfekt. Oh, das, das ass méi bëlleg ginn. Direkt kafen, 16 Gold, Tina. Totenerweckung. Wat? Uewen an d'Fënster. Totenerweckung. Glyphe Totenerweckung. Ja, kafen. Ist egal bei wem. Jo, huel einfach deen éischten. Esou gutt Leier geschriwwen. Ech hätt Leier L-E-I geschriwwen. Der Gegenstand wurde nicht gefunden. Wéi dee Kickt. Kackvogel. Wéi? Hues de lo kaf? Oh! Naja. Mee bei mär schon do wou des der Gegenstand wurde nicht gekommen. Ja, dann klickt deen drënner. Dat wäert grad dee gewiescht sinn, deen ech grad kaf hunn. So, an dann gees de, kënns de erop bei mech, eng Kéier eropkommen, an da gees de hei an d'Bréifkëscht. Oh nee, ist hier rofgefahren. Oh nee. Sti mer gläich an hei ze danzen. Wo bass du dann? Eeschte Moment. So, do an d'Bréifkëscht. Deng Deng Glyphe huelen. Wat huelen? Deng, mä du hues dat jo kaf, deng Glyphe do eraushuelen. Aus dengem Postfach. Aus mengem wat? Aus dengem Postfach. Ja. Also Post versenden. Post, nee, Posteingang, du kriss se dach du geschéckt. So, hei. Et ginn einfach ëmmer méi. Elo mëss de Rietsklick op deng Glyphe. Ja. An da geet jo do eng Fënster op. An dat mëss de da bei geringe Glyphe fëlls de dann dran. Einfach drop. Ist gut. Rietsklick op Glyphe, Lénksklick do. Ja, kuck mech net esou un, du hues grad egal wat gemaach. Oh, muss. Sou, éischtens mol hues du nach keng vun dengen neie Fäegkeeten dra gesat. Hat si si wierklech midd? Ech hunn haut kee Bock Du bist méi. perfekt wie ein Gemälde von Monet, Ech si Monet. wierklech elo grad midd an Tom mécht mech nervös an ech wëll wierklech an d'Bett grad. Ja, mee Okay. da ginn no eng Koup unheilig. Sou, Ja. zéi deng Totenerweckung Sou, un. lo nach déi puer Quests heibannen an da si mer fäerdeg do. Also déi eng Klick mol Quest. drop. Den Schorfschinder. Darf ich mal all hei de Lift huelen fir erop an Das nëmme ist lass. Cool. Dee kämpft mat der. A mat der Glyph brauchst du keng Flickwerk. Reagenz méi fir en ze Ich hoffe, ruffen. dat An gëllt fir verschwënnt mech. och net méi no esou vill Minutte mee bleift Schenken awer net. permanent. Cool, gell? Nee, den do gëllt net fir dech. Okay, Tina. Schued. Nein, nein. Wurscht. Äh, Greissel, Tina, der Greissel muss mir och huelen. Ja, mir kommen schloen en schlo mat drop, well do respawnt Soll ech gesinn. ausmachen? Ja, kanns du ausmachen. Ja, ja, mee Greissel, déi Untoten sinn jo och nach hei. Wat fir Glyphen mer nach huelen. Vläit kafen ech mer nach déi eng oder déi aner. Ah, wann dee, ah, wéi oft dee mer seet, wat en net kann. So mer einfach mol, wat s de kanns. Kann ich noch nicht tun, kann ich noch nicht tun. Sou. Dach, Flickwerk huet gegëllt. Ech weess esouguer just, ob de fir mech och gegëllt huet. Nee? Ech muss de Flickwerk huelen killen. Ah dach, en huet gegëllt, ass gutt. Oh, dat ass fir dat e bëssen héich fir mech. Ah nee, okay. Easy. Ass mir ze héich dat jo. Wie ein Gemälde von Monet. Nuecht. Nuecht, Bina. So, ech ginn dunn nach an d'Auktiounshaus. Déi Glyphe sichen an dann waart dat. Ech hunn se alleguer. So, nee, ech. Oh nee, du gräif, gräif Klick. Ah, doch, ech och. Wieso kritt man dat dann net ugewisen, dass ech se bemol nach hunn? Scheiß. Für mein Lebenszweck. Wéi? Ech kann näischt. Also hei sinn zwar vill Saachen, déi grad net funktionéieren. Wieso kann ech dann elo net. Ech mengen, du bass et awer, deen net richteg funktionéiert. Ja, mee nee, dat ass, kann jo sinn, dat ech hu grad Saache falsch agestallt. Dowéinst funktionéieren se net esou, wéi ech et elo gewinnt sinn. Äh, Darion starrt euch an. Oh, déi do wëll ech. Wann s de ee kills, gëtt Todesgriff direkt zeréckgesat. Déi will ech. Oh, op wat kanns de alles Glyphe setzen? Hä? Mä wou kanns du iwwerall Glyphe si si d'Schwäert, nee? Ah nee, dat ass mat de Sockel, war dat? Nee, dat war. Ech weess et net méi. Ech heul gleich. Ech hunn nach ëmmer hei eppes, eng e Bréif an der Bréifkëscht. Verréckt. Dat sinn ech och falsch un. Ass einfach e Bréif an der Bréifkëscht. Ja, sou sinn ech. Maan ech och kee Geheimnis doraus. Ah do ass d'Bréifkëscht, okay. Auktion? So. Jetzt hab ich kein Geld mehr. Jetzt muss ich ein bisschen was verkaufen, um Geld zu bekommen. Oh. So, wat ass iwwerhaapt, wann ech mat mengem ale Charakter, mat mengem alen Todesritter nach Saachen am Todeshaus, äh, Todeshaus. Auktionshaus hat? Heiansdo hängs de wierklech, gell? Sinn déi da Todeshaus? Ich hatte noch Sachen im Todeshaus. Scheiße. Ja, ech si Todesritter. Fir mech ass alles Todes. Alles ass des Todes als Todesritter. Todeshaus. Todesritter. So, och da nach Sturmwind. Ah, Sturmwind? Okay, mal. Ah, ich, ich mach dich noch Truhen hei op mein. Oh, kannst du auch Sturmwind, mir egal, mir. Ah ja. Hm. Ich kann da gerade nicht schmieden, da sind auch noch viel Mobs. Okay. Möps. So. Ja, ich meine, du musst die Quest beim Trall aufgehen und dann kannst du. Mhm. Kannst zum Zeug. Oh, hunn ech mech ageschoss, Merd. Ja, kënnt vir, ne? Das kann schon mal vor, wa? Ah, scheiße, wa? Ah, du hast Bréck fir iwwer. Oh, Mann, Mann. Ah, nee, nix Lied. Ciao. Ech hu grad e Feeler an der Optik. Ja. An ech hat elo déck laang de Bug, dass déi Gnomen, déi virun der Dier feieren, dass d'Zänn nach ëmmer am gaange sinn ze laachen. Se hunn nemmi opgehal mat laachen. Bis bei d'Bréck. Äh, ey, äh, halt dach op! Ech hat äh, lech esou gudde TikTok gesinn, bëssen onheemlech awer och. Dat huet gelaacht, ouni säi Mond ze beweegen, ouni säi Gesiit iwwerhaapt ze Dat ass beweegen. Botox. Ech mengen an deem hei Fall lo net. Bass de sécher? Si Mee et huet och ganz äh, hysteresch gelaacht. An dat ganz ouni säi Gesiit ze beweegen. Also. Ja, ich kennt eng. Ah, hei. Ah, nee, das ist zu teuer. Brauchs et elo net nozemaachen, dat ass ok. Ass de grad probéiert? Wéi? Ass de grad probéiert, wierklech? Dat ass zimmlech einfach. Ka jiddereen dat, ne? Mee bei him huet dat grad schonn zimmlech onheemlech ausgesinn. Keine aktive Quest? Wéi, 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 Moment, ech kréien aktive. Ah, fick dech, Spill. Das war frech. So, ech maache mer nach eng Kéier e Puertel. So, Leute. Nee, Moment, Moment, Moment. Ier ech mech zeréck teleportéieren, ginn ech mer eis éischte Ruhesteen sichen hei fir an Orima. Du war sou weise. Ja, ja. So, Tschüss. Leute, de Stream ass aus. Ech ginn hei op mäi schéint Bild Stream Ending an dann also Tüdelü, tschüss, bis dann, ciao.